Ioe e moni ma wha maoni le nei vi inga na tātou langi whetalia iai le nei tai au. E tātou te mana o mia pēr Iesu lo tātou alii ma lo tātou whaola. Awa o ia, o le na mua e muli muli. O lo o iai fo'i le tai au i le malu nei ala i le mana o le anganga pa ia. O lo o whapena na ma futa ina ai le whanau whiriwhiria a le atua le nei tai au. I ia le ama whawhitaia le atua i le nei tai au lo na Sapati. Au te manatu o le Sapati mua le nei o le masina muli muli o le nei tausanga. E ape alanga se amene vi ia le atua. Amene tātou te maofa. Tātou te maofa i lona ao taitai. Tātou te whawhitai ai i le atua. I la tātou savalinga umi o le nei tausanga. Ai whawhitai i le atua i lona ao tausi ma lona ao whaloloa. Na ia tapu a au ina ai le soifua o lona ainga. O lana e kalesia o lona nuu whiriwhiria. Vi ia lea ma whawhitai a le atua. Whawhitai o loo maualunga le alofa o le atua le te inga lana o na te tai le whale tua ma le nofo alo. Whawhitai wa tātou moli mauina le maualunga o le ao le atua le au whai ngā luenga to tofia le atua mo lātou ainga. Aia, nei o tātou mātua mātutua. La wau sina o le whi au ma le ngā luenga le atua. Le ainga to ina hulo marona. Ti a kono i ona vāianga i rua. Le Autalavou e Faapitoa iai le nei aso. Se maofa o tātou loto. E matua maofa i le ao taitai. Ma le ao anga le lei o le atua. Awai le masino pe a tātou to e tū ma tātou tepa le tātou whainga malanga le nei tūsanga. E sa tele matangi. Sao Sofia le sao le kalesia. I pe au malo losi o le vasa. I matangi furi fō. Toi a ngoto ai le wha moe o lona nuu umarana whaana. Ai tātou te whaapea ifo le nei tai au. Le tua whaaftai i lo au. Whaaftai i lo alofa. Ua le malo. Fili o le ala. Ai ua manu malo peo oe o Yesu Kiriso. Awa o oe o le manu malo. O le mafu anga fo na o lo o manu malo ai le savalinga. Ma tauftulinga le nuu filia o le atua. I le neitai ao le Sapati. O le manatu e whapena le tātou ngaluenga o ao. Le suola na ona teitai au ao le whaletua ma le ainga. Le au tusi whaletua ma le ainga e maise. Le loa le ngaruenga sa mos fitu so staff al kerope. Manatu o lo le inga tusai tātou le nei tai au. Whaftai lea ma vi ia le tua. Whaftai lo na au teitai. Whaftai i me tele ma mele lei. Na saunia e le tua. Au tātou wholau ma le nei tusanga. O tātou tini tō ai masina muli o le nei tusanga. Tātou te vi ia masanga vi ia le tua. Sa iai nisi o si o tātou ainga. Na whāta o tolia i mai o le soifuanga ne. Toi a ngoto ai le wha moe. Toi a le fia ngā lue ma fia au auna. Ona ulangona ti ngā o tino. Ai whaftai sa tapu au ina pēa lo tau soifua. Na muli le nganga pa ia. Ma wha loa i lo tau fafo ma lo tau fale. Le nuu filifilia o le atua i ngā luenga o le tino. Le ngā te tonu o wharewhai ngā luenga. Le lāma le vevela le sa iringa le nuu o le atua le nei tausanga. Tātou te whapea ifo whātasi le nei tai au. Se atua i nā lofa o le atua o lo tātou o auna iai. Tātou whaftai lea i le atua le nei tai au.
ai le fia ngai lai tātou ma le tātou fono talo e masani ai, au te manatu e tui nātu Faapitoa le awanoa le nei, isi o tātou ainga, ia o se manaonga, se meolo e fina ngalo e te fia tuina mai le tātou fono talo le nei teo, ia ai le fia ngai tātou ma le tātou fono talo tu atu Faapitoa le awanoa lea, isi o tātou ainga le nei teo whaftai. Le auto lo maua lo tu whakonga ka la whaafailoa mena na o te tai tātou mana tua Faapitoa tātou au ona te tai o au ia pasta uli papul whare tua mara ainga e apealang se amen tātou te mana tua Faapitoa na ona nei tai au e le whaingo fietu te mwhaiva o ngā ruenga le matai e tātou te talo mtu ina tu pēi le tua ia whaafua loa lo na malo tino e siri i la lengang ia aua lava le vala au le tua ua vala au wina Faapitoa ilana o auna ma le ainga. Tātou mana tua le neitai au le Sapati Faapitoa le Autalavou ia tātou mana tua Faapitoa por kalame ma Sauniga o le nei Sapati. Tātou mana tua le tātou talo te loa le u whailoa mai fo ilana o auna tātou mana tua Faapitoa le tātou au auna te uoloa ia o te loa lo anga mai la ua le ala le nei tau tātou mana tua Faapitoa le nei tai au ia i whiau le nei Sapati ia le ngata fo ilea maua lo na soifua le tino sili la le nganga ia wafo ili wala au le tua i lo la ua soifua le whiau ma le ngaluenga le tua tātou mana tua Faapitoa ne tātou uso i lungatu o tātou Pastor Mau au auna ia sa fiu ia ma ekalesia o tātou uso, tina ma tātou mātua, ia o loo i lunga atua le tua le tātou ngā luenga, tātou mana tua Faapitoa le tātou talo le nei tai au. Ngā te lea ia o te loa tātou mana tua Faapitoa, ne tātou mātua lau au singsina ngā te lea tina mā lo, ia matangi sione, tau sirfia wa leo te tusa lona malosi, ai mai se wharitua lau whainga luenga. Tātou mana tua Faapitoa i lātou tātou talo nei tai au. Ia maua lo lātou malosi, ia e whapena o na turi vai ai perfe au mana luenga le tua. I le au maripo, ia o tātou o auna i pēr i le tua. Whātalitali le nā tai au le tai au, e toi a fio mai ailo tātou li. Ia o lo mōpele tātou wanoa, i le awa marwhaloalo tu inatu le wanoa lea ia i se mana onga o fia whailoa ia ona whia ngai lo leo i tātou umale tātou whaamoe moe le wholo talo whaamoe mole
taile na onto ine atupai mo ia mana o ngā tāua o whamanatu mwhailoa mai. Tātou manatua Faapitoa la tātou talo nei te ao na o nei a seu manu. Ia ua leo toi pōmala le silafia le tātou Matagaluega e tātou te talo matuina atu pe i le tua. E le aise me whaingatai le tua e tusa o lau soifua ma lau ola au nei le tua e te tari tonu ai mata o le whaatutua e ma whaia mea uma e le tua. Pe a tātou wole atu ma le whaatau anau ma lo tātou loto atoa i le tua e whaia i le tua mesisiri i le soifua ma le ola o lana whanau. Tātou manatua Faapitoa se o tātou tina matua ia malae ia manatua Faapitoa i lau talo le nei te au matua lona soifua ia ai tātou manatua Faapitoa i le nei te au i le tātou talo o le nu o le tua. Tātou manatua Faapitoa fo i la taua whengai ma le te ingo le tātou ang sāle nei te au ia whanganaina i ngangana o le tūla ia mai se whangaina o lo lātou soifua ma le ola ia o tātou o nei pea ia i le wheau ma le Ngaluenga le tua ia o te manatu ia paulea o ni mana onga ua o manatua ia ai ole a tātou ifo i le tua ma tātou saatu i le tua mana onga ia a mai aloa ia ona tāle o PESE masani ai ia ai o whainatu tātou se talo i le neitai ao whaftai. Yo ba awe le tua lo mato tamae lo fio le langi. Ai le ngangana o le pua ngangana o le ngangana le tangata. Ua loa ona esi la fia le ifonga lo nuu po lau whanau le neitai ao lo Sapati. Ona mātou whape ifo lea i le neitai ao lo Sapati. E vi ia
e vi ia ma faafeteia oe le atua o Israelu. O le atua o mātou au ngā tamā na taitai mai le tāwhenga. Se ia o mai o mātou au ngā tupulanga ma e whao ngā ina ai. O lo lātou soifua ma no mātou ola. I oe e maofa o mātou loto. Pe a mātou wa ifo i la mātou savalingo le nei tusanga. E vi ia ma whaafeteia oe le tua e totasi. A wā e lo so mātou poto. Po se malosi, po se iloa o lau whanau, po lau ainga. Ai o le ngaluenga mana oenga nga Paia. Na e wha malu a o Faapitoa i lo nuu po lau whanau. I whiau matiute, ma whaiva na lātou tauina i tau o le whiau manangaluenga oetama. O na mātou whafo i lea i a te oi o le whaftai. Wa mātou te pai, ma sāwalia le māsina muli le nei tusanga, lua o lua tolu. Le atua e le whaingofia e le sāwalinga alo a inga. Na oso fia i ngalu whatia uma o le basa. Na a fia i matangi furi whao le soifuanga. Na ngausia nisi o i mātou i mai o le tino. Ai mātou whaftai i lau fio. Ua manu malo pea lau fio. I le soifua ma le ola tautua o lau whanau. Mātou whaftai nei taia o le Sapati le tua. Mātou tuinatu Faapitoa ai lau fio. O lau whiau ma lau ngaluenga, lau auna teita i au au e tofi Faapitoa ma le langi, le whale tua ma le ainga. Ai mai se le komiti. Wa mātou mafuta le nei taia o ma le TUSI o le suel komiti a lau fio. Le atua whaftai i avanoa ua e tāpina ina ma Sauniga. Wa mātou mawai le nei mafutanga mātanga o fia le nei tai au lou Sapati. Vi ia lea ma whaftai a lau fio. Mātou tuinatu Faapitoa lau fio le tua. Sio mātou ngaluenga i kuin se lani nei. Lau o auna teitai, pasta misa le whalitua male a inga. Ai mai seo lau au whai ngaluenga. O lo mātou au auna matau tua i tutonu o lau whiau ma lau ngaluenga. Le tua pa ngā mātou te langona ro mātou whatau wa. E to i lalo foi o mātou tangata tau tua i le aso ma le aso. Ai mātou whaftai o lo whamalosia i mātou e mana o oe nganga Paia. Wa mātou tau tua i pēr ma le ori ori. Wa mātou whataritari tua i le nā tai ao le tai ao te toia fio mai ai. Talo lea Faapitoa le nei tai ao. Whiau Faapitoa le sona le tua. Le launga le atapene ina e lau o auna. Ia alu ma le mana lau upu whauina. Ia mātou maua whatasi o au whamunianga. Ia whaori ori nai pēa o mātou tangata. Mātou te tautua mangalu lue mavi iai pēa lau fio. Ai leo i mātou lo mātou tua. Angale lei le asu Faapitoa le Autalavou. Por kalame ma mea uma o Sauniga. Ia maualunga ai lo walofa. Mātou manatua nei o mātou mātua o whātou tolia i mai o le soifuanga. Tina matua i amalai. Nisi o lau au whaingaruenga lau auna awa o ia tamala. Mātou ole i lau fio i angale lei o elo mātou tua. Nisi si o mātou ainga o lo afia i mai o soifuanga ne, ia whātulai, ma whāsa o loto e ala i lou a nganga Paia o au whamunianga o mea lofa o le tino, e te whoa i ai le malosi, mātou te au auna i pēa ma tautua o e tama. Mātou te talo lea whaftai tele le tua i lo whafonga ino i mātou le nei taia o lo Sapati. Whamangalo so mātou whatau wa. Se upu wa mātou le tā ua. Ai wa e sila fia e awala mai ai so mātou munuia.
Ia e alofa foa I malilingi e tusa o lau masani. O le alofa fua. Whaaftai tele tama. I o e sulo mātou li I malo mātou whaola. Amen. Talofa Kunsilani. Beia li lawafa talofa tasu ni tayao. Talofa Kunsilani. Waftai ya ngona foile mafanfana ni tayao. Ya ala tufa talofa ni tayao. O maya sina upu mala fionga pa ia le tua. Taita ina ita to ile ni tayao. Velia matatu waftai. Iluma o le tua. Yo vai lo ma losi. O te alofa lava ia te oe. O Yehova lo papa ia. Mana olo. Mana o whaola. O lo atua. O lo papa. O te whaatua tua ia te ia. O lo tarita. Mane nifo o lo o le tanga. O lo olo mawarunga. O te wala au ia Yehova, e te tau na vi ia o ia. O lea e whaola ina ia au, ie ua i tamai ia te au. Na sio seo mia hau I mai leio e o ti ai. Na whaamatau tia, fo I au I ta whianga e o lava vale. Na sio mia hau I mai leia se oli. Na o lumanai o mata sele ali oti. Ona ovalau atu ai lea ia Yehova I lo pupua ngā. Ma owalanga atu I lo watua. Na whaafafonga mai o ia I rona malu I lo leo. Na o atu ia te ia, lau alanga I ona lava fonga. Se ia langa se amene via I le tua. O le whawhetai a tāwita I le atua, ona o le tele o lona alofa ia te ia. O le whawhetai a tāwita I le atua. Ona o le tele o e sa ita mai I lana au auna. O le ana ia TUSI ai le nei PESE. E whawhetai ai I le atua. E ala lea I lona alofa sili. E whapena le nei tai au. Tātou whapea ifo malana o una tā vita I le nei tai au.
Faafetai le tua. Faafetai lo wanga lei. Faafetai lo alofa ia te imatou. Pe ato e te pātu lo ato wa ai, tātou wa ai, i le amatanga o le nei tausanga. O leo a tātou iai, i le Sapati, mua o le maasina muli o le nei tausanga. O na vi ia lea ma faafetaia le alofa, ma le anga lei o le tua. A wa o ia o lo tātou papa. O ia o lo tātou olo. O ia o lo tātou whaahola. O ia o lo tātou tarita. O ia o lo tātou oratanga. O ia o lo tātou olo mawarunga. Vi ia o hele atua. Le silisili ese o lo alofa, ma lo wanga lei. I lau whanau. Le au atoi mawai le mawhatanga fia. I le leitai au lo na Sapati Paia. Faafetai le atua e ala i lo tau singa i lo lātou soifua. Ai maisaro mātou nei ola. Ia vi ia i pēa oe whaavavau. Whaavavau lava. O nā vele o au e whai masui o le mātou le kiona. ASERA, PENIAMINA, nei tai au. Mātou te FAAFEILOAIGA tuai. I lau sunga i le taitai au. Lau sunga Pastor Willie Papu. Faapitoa ma le nofo aru nei tai au. Faafetai le taitai ngā alofa le tua. E ui lava ina matua lo soifua. Ia alo va aia pea le anga le lei. Ma le alofa le tua ia te oe ma le ainga. Tau ma ia whaamanuia i lau sunga. Fua ai pea le mawetele. O le poto ma le atamai. A wā lava le taitaina o le ngaluenga o ao le sa motu o tasi. Faafeiloi atu foi lau sunga pasta ia feta masipau falitua ma le nofo alu nei tai au. Tari tonu lava le loto e le whainga o fia ngaluenga o whianga iai. Ai o la mātou te talo ia alofa le tua ma ia whaamanuia atu i lau sunga e tu sai foi matiute ua vala au ina ai tu tono lau whiau ma lau ngaluenga. Talu ai o lo tātou mafutai nei ma le sunga ia pasta ata po le te uoloa fo ilea le tātou ngaluenga o au. Faafeiloi atu Faapitoa i lau sunga ma le whalitua ma le nofo alu le neita e au Sapati o le tua. Wa vea foi tūlanga i tono na ngaluenga le tua. Ia ua mawhai ei ona tātou mauan nei mawhtanga fia. I le nei tai au lona Sapati. Ia whamanuia le tua e tusa ai ma tiute ua walau ina i tono lau whiau mana na ngaluenga. Faafeiloi atu foi i matanga luenga taitasi i tue whao le nei lalulangi. O lo iai le sa motu totasi. Faata alofa ma faafeiloi atu i atu o tō i le nei tai au. Faafeiloi atu le sunga le tātou taitai. Tanga luenga. Le sunga iau luau misa mataia. Falitua ma le nofo aru. Faafetai le tua o tātou maua nei mawhtanga fia i le nei Sapati. Tari tonu lava le loto. E le whaingo fia le taitaina o le matanga luenga. Ai mātou tari tonu. I le au taitai o le tua. O lo whapeona maua i pēa lau sunga le marosi. Ia au ati ute ua wala uina i tu tono o lau whiau mananga luenga. Ia whamanuia tele le tua e tusa ai maritula i mai le taitaina o le tātou matanga luenga i Queensland nei. Faafeiloi atu ia o pasta ma o tō wharitua. Le ngata i leo sunga i whawhiangainga ma o tō wharitua. Sunga ia o ao ma o tō wharitua. Ua mahalo tau.
whaamalo le tau wivi, mo le ngaluenga le tua, ua wala wina i uto. O le mātou te talo, ia lofa le tua, ma ia whaamanuia ia te uto. Tiu te whai, o le ngaluenga le tua, ia whaamanuia tele le tua, e tu sai mo o tō ngaluenga, lo whenga iai. Whawhelo i atu, i le sunga taitai tua ina, ma lona soa tau o mata ngaluenga, wa senga tua ina mo o tō wharitua le nei tai au, whaamalo le tau, whaamalo foi i tō tiu te whai, a wāre langolango ina o lau whai ngaluenga le tua. Sunga ti a kono ia li i matamaitai, whaamalo foi a o tō tiu te whai, a wāre manuia o le ngaluenga le tua. Ao sina po tina matama matua i tono le tātou ngei tanga luenga. Whaafeloa i atu o tau. I tusai foi ma o tau tiu te whai. O le langolango ina po le tuina atu le ilumo le tua e ale i tarusanga. A wā se manuia o le ngaluenga le tua mo nei mātai au. Nei ngalo se tasi wā sia i tātou le nei tai au. Ia e ngalo ia te mātou, ia alo sila fia i le tua o e nei tai au. Ia whamani ia tele le tua, e tu saai maloto sumai, o tātou mawai le nei mawhtanga fia i le nei tai au lona Sapati Paia. O le a tātou tutu lai, matalaina Sauniga le angasari vi inga, tolu se lau maritolu, tolu o tolu vi inga le tua.
le whengai tātou ma tātou ma le tātou tatalo whamolmole wala watu ma le whaaloalo ia lii so e seo tau pūlou le a tātou sa ili le atua le ne tae au. Lo mātou tamae o i le langi. Whaaftai tele i lo walofa ma lo wanga lei. O mātou wa ai e suli o mātou matai le nei tae au. Le au tai ma lau pui puinga ia i mātou. Le nei ua mawhaia ia i mātou. Ona toe tatala ina whai totoa o lou malu malu. Ai ulu fale lo nuu tama. Ona mātou whaafetaia leo la ua fio. Ana lese au noa male a au tai male a au pui pui o la ua fio. Mātou te leto e maua le nei mafutanga manuia i o luma. O lea mātou te whaafetai, ia vi ia oe tama, whaamanuina lo suafa nei maso umai o oile whaavavau. Mātou te talo i la ua fio le nei tae au. Whaafetai o na ua mawhai o na poto mai i mātou. O lo Sapati Paia le nei. Mātou te o atu ai ma le anganga maolalo ma le anganga whaafetai. O mawai mātou le mafutanga i le ngata i le mātou taitai matanga luenga ma le ainga. Whaapea le te uoloa malanga mamau mai. O le nei ua mawalunga ai le nei yaso. O le vi inga ma le whaamanu e fo i atu i ate oe. Mātou sauni atu, i le Sauniga o le Aoga Sa, mātou mana o mia, lo wanganga Paia tama, e te whesoa soa ni mai, ina ia manuia mea uma mātou te whaia, fo i lava le vi inga i la ua fio. O Apolo Kalame, o PESEnga, o le a wheangai ai mai mātou, i le nei aso, mai lava ilona AMATA ina o ilona FAAIUina, ia iai le whaamanuianga la ua fio. Mātou te talo fo i le nei tae au, la ua auna o le a wala mai e se upu, whaamalosi mo i mātou i le nei tae au. Ia whaamanatu i a te ia, i ana su iso enga, ne ialu male mana la upu i le nei tae au. Ne ia whaamalosia i pea i mātou, au mātou i ai le nei sa valinga. Ma le whaamoe moe, i le ola e whaavavau. Whaamanuia foi i le aso le nei e Faapitoa mo le Autalavou. Mai lava i se au pito matua e o lava i se au pito i titi. Whaamanuia mai la ua fio. O nei mea uma mātou te whaia. Whaia e vi i ai la ua fio. Le nei tamā whaamole mole whaamanuia mai la ua fio i le nei aso. Lona AMATA ina e o ilona FAAIUina. Fo i le vi inga i la ua fio. Wha maangalo mātou se, whawhetai whawhonga. Ona suafa pele o Yesu o mātou wole mwala awa tuai nei. Amen. Ia, te loa temi neo le pesi Faapitoa, te walau atu ma le whaaloalo, Queensland Autalavou, lo temi Faapitoa le nei, whawhetai.
Test.
Ia te iloa o anga ia tu lau Autalavou la tu na fuanga. Se tu e langa sa mene vi ele tua e ala nei PESE Faapitoa. Ia e moni lava tātou te mana o mia lava le anga Paia o le tua. Whaatasi mai tātou i taimi uma lava o lo tātou wolama tau soifua ma hola i nei o langa lo tātou i ai. Ia whamanu ia tele le tua i le tātou o Autalavou ia mo nei PESE Faapitoa na Sauniga i le nei tai au. Ia o te iloa o le tūra Faapitoa lava nei o le awhianga i tātou ma le tātou le sona. Ia o nau walau dia lea ma le whaaloalo la nau auna le tātou te uloa o ia lea o le awhianga i ma le tātou le sona nei tai au. Ia e Sauniga se tātou talo ia ona whianga i le tātou ma le tātou le sona. Ia whapea foi le pasenga whanau whaftai. Yo wawelo mātou tamae, whapeo na mātou PESE, nei PESE. Mātou te le mwhai se mea pe au noa, o ele anga Paia. Le mwhai na sosuani mai nei Sapati. Le as Faapitoa, le mātou Autalavou. Ia le ngata fui lea o se Sauniga mo le nanonangi. Ine mwhai na whamarusia i mātou e ana le mana luanga Paia. Mia lo mātou tamai nei Sapati o na oe sura mātou ali. Amen. Mo whaftai le tātou wa manoa whilo iai fu nei Sapati. Whātalo whaifo o mai mo mai wa Sauniga leo lo alu i lunga le ea. Le sunga le tātou i te iau au whapea foi le tue whao lo alana mai ai le tātou whailau TUSI mai nātou tui matangi olo. Patalo whaatulele ngā Paia o le tua, whapeo na i ai le Autalavou, le tua, le nei lava Sapati. Patalo whaatufoi le sunga le taitei mta ngā ruenga, pasta misa, luau, ia whapeo foi le mamalo le whai ngā ruenga, le ausinia, pasta lango, maniso o tātou, o lalai sue, ia whapeo le whai ngā ruenga Paia le tua, pamalo e sunga i whawhengainga, whapeo foi au, ia whapea tātou Autalavou, malo lava o Sapati nei Faapitoa mo tātou, mas tātou amen. Whaftai mua mo le avanoa whaintu na mai a teau, e whai ona o whai aile tātou le sona o te loa, tere lau mātutua, tere foi ia i lātou e whai ona o ina le fionga le tua, whaftai le amana ia fōre mātou o mai, mātou ia ule mwhai ona su mai tātou teitai. Lo mori mai alo whaanga i le ngata o teitai, ia pia foi me le poni no iei masini. Lo mori mai alo whaanga o teitai, tere ono no fia malanga mai, ia alo pisi fo le teitai, nisi mea o le tātou ngā ruenga. Ma o leo le eva noa mwhaena o malanga mai ai whaaftai foi, tali e ino fia o lo tangata le nei Sapati, i le tātou mawhtanga. Ia fia lava lea o mwhaiona mafuta mai fo i whamalo ia te utou ngā rulue mo ngā rue ngā le tua. Nau le te liwi fo i lesi o autafa mai whaatalo whai lesi uso. Ia o lewa fo i vai asu o te loa ua whaiona vevesi a i polkalami o nei vai aso ma perua i lunga au alama, perua i tā la au ma whai ai tātou aikia ese nei vai aso. Ia whaftai nei vai aso whaion tātou maua nei mawhtanga. Ia mailas tātou a mene vi eile tua. O le tātou le sona, o le a maua mai le tusi le au Roma, whaftai le Autalavou, o na le pese le anu whaia e ala i le nganga Paia. The Holy Spirit come to my heart. Tono le autu fona le tātou le sona nei Sapati. Na le tau te sileo Roma le tau poe valu. Na le tau te FAITAU mai le okay. Failau mawar fai mua tau FAITAU fatu sileo FAITAU.
ngata mai nā. O le, tusi leo Roman, le atau si fia tusi le apostolo Paulo ave whamalosi e Kirisiano. O le tāua o le autua o le tusi. E a fo i lea e tau atuai le tau ametonuina i le whaatuatua. A FAITAU nei Roman tau pe lima whai mua tau ametonuina i tātou le whaatuatua wale leia i male atua. So le tusi lea whai mei ta laisi tangata scholarship into Paia. O se tusi lea sili atu na mana ia me sam tau pule valu. E tusam tusi ngā la apostolo Paulo, tonua tusia. O se tusi sili o na matango fie. Ma ai me sam tau pule fitu ma le tau pule valu. Ua whamatala nai se si mea matautia tātou te le mwhaina wa aia o ngā ioi. Alai ai. Wai le mwhaina vai se si mawhauwhaunga ma natu. Ai, i le reality, e mwhaionari ali mai pe o la au. Le mwhaina e vai atu la au, po le anmafuanga mea matai o na lau. But the reality lai activate o na ma mai mea ai lo na pau, ma susunu i o na lau, i o na matangofia i leo o le la au. Pe nā foi tangata umalama, e ilva inga ele mwhaina wa ai e tātou, but there's something silent inside their heart that create the beautifulness o le mind o le tangata and activities e mwhaina ia whalia mai i le everyday life. So, ta walan na o le, tu si le apostolo Paulo. Wa tu si ai mea i le mwhaina tātou wa ai o alia li mai. Ai iaino na mafuanga e mafua i o na alia li mai. O mea wale whaia male, ngai o inga le mawhau, ai ma whaia nāri ali mai, e ala i tātou whatinonga ma activities tātou te whaia. Tā ura nei tusi nei Sapati, ngā fwoi mo tātou umalawa, mai sina whamalosi, ia te i tātou. O le, whaitau au i lalo se tau whaipa sumaltas, ai u whautuina le a fwoi lea le autu o tātou launga, o le lesona, o le taua i le mawhauwhau. Ai whaitau na tāpuna e fitu. Lai whamatala i tau al tino ma le mawhauwhau. Le lau te mana e whai mamau, whai mai, whai mau tātou whaitau whaipuna e fitu, whai luas fun ma le fia, tāu pai whai pia. Luas ma le tōru whai tā wha mon mole. Savali tala au, there is a battle. Ai no foi lo fale e ele taua. Pe folinga mai te leo ngai o e tau se pelu ma. Ai e matau tia le ngai o inga winga ese lea yo tau finangalo mo tātou loto. Ma fuanga na le foi Sapati o le te sau. Ai ele taua sa tau ya oe ana po pe te vave mai. E foi tau an tau ya oe vai aso nei au tusanga. Elisa se mwhaina wa ai. O le pero everyday. E silent. Ele mwhai se sina vai ato saustangata ma se pelu ma se tao mani o ngā la au e sasai oe. Ma mwhaina faafefe ai lo tapula. Ai whamai la apostolo Paulo, ua uloa le tu lafono ese e lo tino. E sa loa. E ele tu lafono. O le ana tu lafono. O le fi nau mai lo tino manu malo oia. Ai fai mai le tapu le fitu, le foi fina mai no mafau manu malo ia. O na ona le tapu le van. Ua fai mai Paulo. Ai manatu le tino e fa le tino. Ai manatu i le nganga e fa le nganga. So mai le tapu e fitu, o fa mtalai le taua i aso uma. Ai usilia te oil le Sapati. To fua tātou ma le taua. E noe pela le sile me fai ngofie taua te oe. Oi tio tātou fai fol taua le neva i aso le suka ma le toto maulunga. E na ai au mamoe, alai te lo le ia te mai ai. It's a battle of the mind and the body. Whai mai le lo manawa, to e lua ni pasi mamoe. Ai mai lo mawhauwhau, o le suka ma le toto maulunga nai wa luas fulu suka. Ai whai mai le mawhauwhau, o ta fia aia, ngai mga oane iai, se iai ua ngai kangoako e kangolima iai, o le kingo, lai fi ngau mai. So it's the battle every day. Ele mwhainga ko wa aia ku iai.
A o arfisiri la, le no mga o taol ni atai. O le memonia, e pei fōringa mai, e kolungi vaenga le tangata, e fōringa mai. O oe lea, o lo mafau lea, markingo, malea nganga. Whakamkauna nganga, markingo. So oe o lo mafau, o le nganga, markingo. So oe la, pia leke kantoa aku lo mafau. Ai mga oila le nganga tēni i, ai mga oila kingo tēni i. So, o le makapuna ne varu, o whaisinga o mau kua. A wafan makapu e varu, o le uwha mkalai ngai, i le makapu le varu. Le konga fiki ma le mafuanga, so a little bit deeper, le makapu le varu. A wan makapu e fiku le kaukala kingo an ngai. Al makapu e varu, o kaukala loa, e leo kingo le physical bone and flesh and blood. E leo kaukala na ye. A o kaukala ki i tangata. E mafaufaua o ia o e ola i langa ia lava mi o tonu. E le ngakele kalia inga le nganga Paia. O le mea nga lau kalangongi. O le mafaufau e ola i lea mi o kongua ia lea e whaar kingo. Ma mafaufau whaar kingo ai. Se ia o anga ia at whaar kingo. O le result o anga wenga i longa mafaufau. E mafau whaar kingo ai. A oele le control. O le fisiri na. Pe maka e ke mawhai o ngā e whaarkingo pēno mawhauwhau. Pe mawhai ngā e tēne kuka makau mai whapea la pule le nganga Paia. Ai o le mea lane ke vai a koe whai kaunga mai. E lua la vaenga, mua o le kingo. Longa lua o le nganga. A le mawhauwhau e kasi. A luinga le yake kākou e whea le mea ke iai. It's up to you. Ko lua ngangaka. O lesi ngangaka, ma lesi ngangaka e ko lua. Maua e lesi leo lai whawau. Ai maua e lesi whawhangonga le afi. Mafuanga, nana mafuanga. O mea nga whamua ngaka ngi. Nga yele saorokonga. Nga yele pule ya la ua. Nga whiriwhire la ua. Wa umalie o ke whango. Ko yele nga mawhauwhau. Punga iai. A o lesi ngaka. O malie fia ole leo lai whawau. Ai yele nga kire mai ai. Pe a whai ka kouke. A mai ale nganga Paia. Take control. So e lua lai ku, o le kingo, e leo kaukala i ponga iwi, maango. A o leo kaukala ngetus Paia, i le tangata na TELE talia ina, le whaltanga, tau amitonuina le whātuatua. Le tangata na TELE talia ina, ngā luenga le ngang Paia, le na fio Yesu langi au mai. Ua whale tino no mawhauwhau. Ua mawhauwhau ai e ola ia te ia. Ua mawhauwhau ai e manuia me o mga ke whaia e longa poko mo ngā kamai. Wau ngoa ma se koe mawhauwhau aku i lea tua. Ma koe wheku ngai longa mawhau ma whai kaukus Paia. Ma ia wa ai ei langonga o lau kuskala. Ma sui ai longa mawhauwhau. Aua consistently wa ia mga koe ai e poko ai e mea uma. Wa leise me ofi ai longa mawhauwhau. Wa ia make conclusion. Ia leo pule conclusion. If you, po ai sa ingisi e koe waku se mea whai mai o lea I'm right. O ale wola. Ia me jau amin. Okay. Ya. Ye wa umi ka ko le song ai le la fa so le mu. Mai nga mo mo la, fai mai tata vai fa fai kaul mau nga fai ka. Ma kwa tani fire kus Paia o le loko i larkingo. Who's in control? O ai ma. If America's boy, I look in our king or Kiokia. So, how many of us come for Sangi and I saw where I look in our king? Olonga, Winganga, Ola Maya, Long Fama Urunga, Long Kikanga, Olonga, Ika, Suya. Long a local for king, a fanga, my or Congo, the Calesia, too. But Family on to Ole Loco in our king, or look over for in repose. I'll find I say, Kulo. The way that you think. And you interpret things. This is my interpretation. O wa mio ye fai. Pule ka ko mal interpretation. Ai mele ka ua. Pe maka ke far kingo pe ke fale nga. Okay, vai na le fa maior far kingo sa vali fal tino. O le oti lea. Eita fa maia. O le eita lea i lea tua. E leu si tai lea. Tu la fono ale tua mai le kus Paia tulono mai le fai fo iai
E le mawhai o na fia iai le atua. How many of us e saunga kai ham kwa ika iai le atua? Te misa to amin. Awa o lai ke wharekingo lo mawhauwha. Le hai maso intention le atua e pule oe. Ko ke ron morka kai whareanga lo mawhau. Po ame kula i mai langi ngei man ngarue ngā le atua. E ngake alau le atua e pule ngā ia. Pe a whai ke whareanga. Ai a wharekingo, your own mangaku, your own feeling, your own determination. The thing that you do, you're right in your own right. Your own righteousness. Ai ole savali fal tinu. Fai mai ne ole kuspaia. Ele ma fainga fia mai ai le atua. How many people ole kalangoa le au le olo. Se fai mai se au fasia ngai pai mana fai. Kusa ianga ke fasia umaka ka olna. Mista to amen. O ia foi ole milio ngea siria. Ke falongo foi lang kalangoa. Se ora kalangoa. Ele e fale kingo lang kalangoa. Fai me foi manga ku e ka ia pai mana fai. E a voi a lenga lue e se alo fai. A le poko e kuai le skangaka. That's the negative side when you think about it. Because e fale kingo longa mafau fau. Alo e mase fasimori ko ilunga o le maano lo mafau mo kwa fulu a farki. Per kala le siri o alo le siri ka ele. Kala fu ka mai ki poka ka mai fo le a pe singa. O alo le siri fa malu. Ka me lo la fulo mafau ku ro e fulu ko lunga ma. E koe foi mai wan markai fau kai le fai ai o le li. Ia ngaru le fai ai ia le ona. Hapni le fai ai no ka kai le fai ai kongolo. Se me sta to amen. Ke sa fu yo e ke if I were the negative side. Na e vai le how many of us e fa penga le me ko lava. Ia o me se o ka fiu lo se le su ia la ka mi o lo ka fiu. I'm getting tired going to the church. Say, Mr. Tawamin. But you are in control. You are the one. Fire control. Availa le loko la nganga. Fire ko loko la kingo se ko pai la ki ai pe a fai FAITAU. Okay, na usau la pues ko Paulo na vale kusil tusilea. Fa mai fa sio kio ka ko kingo lan. Si. O lo wingo o mangaku far kingo. E mafua mai ele fa pele ka fa sio kilo kingo. Ke fa sio kilo ma fa let you think far kingo. You in control. E ke fa sio kia. O e ma ka ko uma wa ele mfaingo kusia ku lo ni mai ake o ko. Amerika ele kala sku se o kusia melo ni me kasi na ngai ko runga fo ya. So lo ngala se ronga kusi fa pe mai anu papai. Ele ma fai ka konga ku ai ses. But every one of us. Amesa to amin. Ele ma fai nga suile ka le ko ki solo fia ko. A far kingo ma foka. Nge vai le mai su fusuanga kongo le ka le sia. Sa ule si fa pe ya ke fia kulia ka le o lo fa lang kala ke. Nga fai nga message Facebook. Yo. Eles ga fai nga message Facebook, esse me fai. Agora vi foi le message ali se complain ai. Me fai ka un kus Paia le halo Facebook. Yo ngai lo ma ko inga fai ngai. Ai le ai ma fai ka kus Paia. O ko inga ya so ya sa fai ka kus Paia. Esa to amen. Ar kai mingi so le halo lo ma ko inga Facebook. Ele si kama o vai ai. Fai nga me Facebook. Fe ko ai ma le pou ala halo ngora ke ia le pasasa pou. How many of us? So, e ke far kingo e asa ia fia. Fai mai lea. Fai mai fa karo fai pefiku. O auto foi. Na fai mai ole nei o conclusion. We are the one that was sweet me le ka ko yai. Ole fea muni le tua. Ole fea ole kula sumar kas. E me sa to amin. Fai no vai nga ko fia ole tua iso ka ko le wa e loku ngai ala i ka ya pasta wili la nyusila. Ana kam feskai ka ya wa na ya foi pes. Ngau ia ise meu concern o ke kolor fe fa wa ma kalango ai ka ya ka fai ka ia no o ma kalango. But ka ko ma o la le chop ko fi ai o ele akua. Amen. Ia o ke farking fa le nga fai pe fik fai ta.
Okay, whawhau mai lo mai, o ngā po ngai, le kalesia le atua, o le ika o le lokoa, ina ngā kasika mai mea lava ika, e whare kingo. A orka ngaka u whale nganga, se fiu me sasa. Sasa leo ngā la au, sasa i upu makala, whekongi ala, vai le kala i ngā paulo. Ngā luni mea ngā, le malanga mua mua lau kartie pāfulia. Ana kulea kau ai maa, ai koe umaku koe kala i le singu. Antioka Suria. Kau ai maa, whekongi maa, upu lea ngainga, velo le whare pui pui, malanga longa luan Maketonia i Filipi. Kongi le whare pui pui, sasa. Whamela pusolo paulo kusio korgiko, o fia o ka, o fia o sawainga, o fia o malanga i vasa, o fia me o sasa inga ia, o whaafiang sasa au. Le kalesia ma oi Antioka, ma fea lamanga sasa inga ia, o pafulia. O whaafiang o malanga i vaama o awhainga ai, pe o malanga muri lele, au tuko le ngangi ai, malanga i loma, o sawainga, ma whare pui pui roma i kausanga i kolu. O whaafiang a me ngā, kia whamela me siring o poleo le kalesia. Ai fai kaunu ka pule luas furu fa mai se fa umalo mo e male oli kusa male faiva wa yo luma. Me sa wa min. Fe sori. Ka fe pe ang fa penga uma ka ko. Ka kele vai se nga ka vai oil faiva nga mai le ko ya ki oi po fai ki a ko fai no faiva. Kele ya fu oil ko inga. Mai la ko complain ko inga. Ai se vai fai po fai no faiva. Ngai la kule ya yar kai kai mkanga ruenga. Al menga ko fia ile ko kai mkanga ruenga. Ia e mesi ni kala vova mai lau sungar kai o mele a mama se ia kai foi oi I kera ngi au papa ki so ngai fai mangi o nganga ma e afu ma fai ngi o falsaso se furu ngai fa pe mai ne pe ia si par mele mas to amen never complain because ke va ai le mien ko fia oi le tua pe ai far kingo you always complain. Yeah, that's the negative side le la sa fa le nganga mai la sa amen. Iki voles ka ko video. Okay, fai kaula. Vai ngana le mo le ngo kan kono, ma fa farkiu. Always a farkiu because fa men ka pule fiku. O lo ye se kaua ya ke a. Wa ya ke ka ko fo le nga kaua. Elem fenga ba ai maka o kaula ukra vo. Yeah, let me tell you this. A youth life is all about energy and time. Energy that God give you the energy to exist, to do things, and time to spend your energy. But my question for you, how you spend your energy? Wisely, through the power of the Holy Spirit, or physically you complain about every little bit? Can you say amen? Okay, fai mai lan vai ngal fa le nganga, fai kaul fai pule, fai mai ata fai tau vatas, a o tau fai tau. Okay, listen. Fai mai tau te leila le tino pe a fai now. Was our solution. So, penanga mengo fai koe. O lea ele farkingo. O le mafafoa oia, you have the righteousness. Mai mafafo ke le kali e inga ngaru nga le tua le nga paia. Fai inga fai kaulkus paia mafasosoangi mai ake oi. Ai, o le sinai ku. Nanga le pelu le nga le kus paia. E kai dai ka kou. Na meu kau sapaki ai. Because we read the Bible. Te me so amin. Na me le ngai fai mele because ngai fai kau kus pa ia male ngaru nga le nga pa ia. Fa mai no le fio nga le tua. Pe a fai e ngofo, see? Pe a fai e ngofo. So oi lea, the decision that you make, if you want to turn to the left, you can go to the left. Kusa pe ke loku, if you have decided a fai ke filifili e ke alu e farkingo, kusa pe ke loku e ke farkingo a. Ai a fai ke filifili ia ngofo. See, that's the key. Ke vape aku le tu ai. O la wami kongu nga e maliu ka le vario moa, nga e whaala wa au i korokota. O lo wola mo oe. Ma e vape aku nganga pa ia. Ke leo kai mio ke complain nai. Sa wia oe se fai mese swing on ngai ka ngaka. And we all must make that decision. And you turn to the right. O kei mira sa oemos i whao songa ma musmusunga wharakingo, e ke tina ringa. Ma outina, because you have the key. O oi, ma, we have the key. A whai ngese kala whai whiau, a e kai. Mai ku lunga mai alu whaf.
Because we alau dinga no mafau ele or kala e kei kai. A oe. A fai wakur kala fai fiau a oe lai positive mo fa pe fa kai Yesu. Wo fai mai fai fiau pesau pese. Fa kai usau ngua mai lau ngua le tua. Ia kia. I have to make a decision to make myself right. Pe a fai ngofu. So lera na mai ngai mafunga e fa pe fea na no fole nga Paia i lo mafau fau. Fa mai le fionga le tua mafau fau la me pa le ai. A ke riso tatu fai tau le mau nga fai kau fai kas fa tas fa mo fai tau. Okay, vai nga mua o le whaupunga, o le mea lea o le tasi o le loto. E le mawhai nga ngofo lea nga Paia pia e le filifili e kasi le loko manesi o uso. Ale makus Paia. Fa mai peko a kasi peko o lua ya. E ka kalo ilo ungoa, okay, iai foi maa. E sa o lea. Nongo winga, o lea nga Paia, it's right there. But he can never join i le auloku pe a whai. E le kasi loko le auloku. A whai lea nga kan whanem fuafua mai sau e whaisang fusuanga le fiafi. E ke whesiri e iai lea nga Paia, no. The only time, ala fa merka kalo Yesu, au pe merka kuskine. Fa merka kalo Yesu, lo ta mai. E vai a Yesu. Ia kasi o ka loko fa pe o kai ai. Wa fio mai king o falkanga le tua, wa fio mai Yesu lar king. Ai fa mai ia kasi o ka loko. O ke ka kalo foi mo ngai uso, ia kasi o ka loko. E lua me ka o melhor kasi o loko. Ele ma fai na kasi o loko pe ele kalo mones. Ele ma fai. Ia fa fonga mai na. E ke kai se si pe pe kalo mo kakanga. Le tu ai ke ka kalo mo pastor Will, ke le kai kai ngai kai ai. O ke ka kalo mo le kai kai mga luenga ya pastor Misa. Le tu ai ke pa kalo mo lango. I pray mako kai kai ko inga ya fa alinga. O ai se ika pe fa ina le po e ka kalo mo kakanga. O ke kalo mo Yakopo po se kiu. Oi. Se me sa to amin. E roinga la, a o farki, ene ma fainga farki o le kasi o le ki o le nei, o le kasi o loko. Ele ma fainga ia ina nga Paia pe ale kasi, a ele ma fainga kasi loko pe ale kalo le simoles. E me sa to amin. Fa fonga la o nga Yesu. Fa mela po skola Paulo kuso Tesalonia ia ka kalo le ngo. Fa mela uso Yesu e. Se ia o mai. Nga fa mela o Yesu loma tou ta mai o le lang. Si lo mua Yesu lo matou tamai. Why you fa Yesu lo matou tamai lan? Because o ka ko ul fanga wale tua. Ia pa ia lo so e ave se le fa longa langu o ka ko manatu. Le fa le kingo le silesi. O ka o lo matou tamai. Wa kasi ma ko o le fa ngau o ele tua. Lo matou tamai. Wa o mai le no lesi ma ko di size lesi. Si the power ngal o kalo. Ku fa kasi loko. Fai kau ia le mango le nga Paia. Ile kai mea nga fai aku. O ka kalo Yerusalema. Nga Yerusalema ora fa kalo ka kalo. Vivi o saulo lo fai vafi o kau no wala apostolo. Ka fefeia ka ko pe nga kalo mo lesi manesi. Ko ke mai kofu ka ko mara lo fai vafi. Fa na me kula ilo. Ia nga bule lo fai vafi. Le afi le. E me sta to amin. Umukwa mua lo ulu kalo. Yang nga Paia tu umukwa mua, vai me wakula lo. E me sta to amin. Ka ko vai kaule si mau, amore si mau vai tau mai. Ele o le a ko vai kau kasi mai famur vai tau. Vai lá pe kaloa. Fa mai o ka kalo le e fa mama ai no loko. Wa foi lá que e me mafakia yo nga e ka kalo mo si uso me ka ulo ngo. Wa maka nga fa no ku mama me. How many of us is sau lai pangu ai ia fa fika uri ro loko. Me uma mano ala me la ka le mama ai no loko. O lo ma fau.
Wai uai le alofa whaamaongi. O punga whai mai alofa whaamaongi. Wala ngai le alofa pepelo. Kalofa. Hello, kissy. Fusi. You know, I love you. Ai ka ron melo na kalava. Ai langa kui. I love you. Keke ron merkui na kalava. Mega ka ol pek bites. You must start to amen. How many of us say I love you, and I love you, I hate you? Must start to amen. Wa o ile lofa fa maongi ile auso. Fai mai le ka ko fai kau pele mau fai kau fai mai wo ile le lofa fa maongi le auso la si me so mai ai. Ole mele wa makua. Pese. Ele o fai mai wa ferfangi ai o ko awa makua. Ko ke lon makua. Tir ka wa yo nge fai ngalu so vai aku kalie. Yoi. Eu que ula se uso ya safit. Yoi. Nor ka ka malos. Ai no, e ai le lofa fa le uso. Poler kala fai aku. It's normal. Se me sta to amin. Alis ka bi ko mafafo se kala. Mafuanga e ai le lofa fa le uso. That's more. Pe a fai ele ma fai ngo fo nga pa kai me le lofa fa le uso ka kalo mo le si mai wo sa lo nga pa ya sa fai de ka de sia. Sa fai lo si kulo ai no mafafo. Nga ba ai le ye mai ka loko vai ka wa ku le lofa yo ala fa. Me sta to amin. Pengi pau me fo le ka wa ku le lofa yo ala fa. Vai ka le si mau le lo faita. E tupu mai a. E vai lá o ku. E ti peni lo mafau. A fai e ke le maua mangofu le nga pai. Ele se fe alfangi u kos. E kosi. Nga le fa vevesia. Fe koso e fa. E fie nga ka fe koso nga. Fe koso aku ele manguia. E koe waku koe hani mai. E arvoi ma koso lea. E se uso se kulo fo ke lopo loku mai se uso a peru sa mafau vakas. Oi. Ino ai loku mai a peru fa maxio fo ye ke oi. But how many ke anu me sa mai anu ke Amen. Kalu le tu. Ele ma fai. Ino fa mai ye luko sa wa. O le luko le sa wa ke fa longo for kalangoa le luko e fa kingu. E ke no le leia nang kalangoa e whaarkingo no mawhawhau. E vai la ko e whaamasingo fo. Ai awa ai langa ngā luenga ma le mela iai. E le solid. E le skaka ia ke awa kene meo ka ngalue ai ma kau kuai fo i le atua. Pe a whai meo luinga. This is my passion o le luinga kingo. This kai me whaku luinga kingo. Ora ka haka siringa ke mai ma complaini mea uma. E au whai mako wharsai pef malis. E rengi vai. E vai meles, ele ma fai nga fai. Vai meles, e a ma, e fai nga kale siringa. So many complain. Oi, e me sta to amen. Vai le luko sawa ke ia ke le lo lai mau le luko lo papakua. Na ke ia le wa le luko ko ma oi. Io kau maloa kula ke kire me, se me sta to amen. Ke lo ele ngi luko ngi. Ai nga osinga le fa fonga mai la langi ai fongi luko e la langi se anu me la ai luko anu ke wo wa nga langa ai luko ko ngole kalesia e kam fai ko koso nga kai fafo a fai la o se luko anu le la fu luko o le la fu ma mo le mer ngai e mi sta to amen a fa pe fa fonga mai la langi wa le lai ka ko uma ele fai nga ku vai lua a e ke fili lo ma fa Polo walu de menga ke mga awai, aro support nga ke mga awai. Lai ke roya mi kong. Aya fi loku lok Samoa. Support ko kai kai. Aya ngi me confusion se fesili ai. Kolo yai. Ko nga luko. So ie ko ke fa ki nga le la fuma moya Yesu. Ar mena silinga le nga. Ko ke le aminga kongur ka. O le fa kaya. Ino ka konge fai mission ai pin lea, o la unga lea me fai o ke na singa mission al kai kai, you know that. O le fai kai nga mai skanga.
Ai o le venga I fafu, le fai ngofia ia. Te me sa to amin. O le fai kai nga me ska kai kong. Ele fai ngofia nga li us ka ka mafonga le mele fionga le tua. O ko kong o le kalesi e kulai mai ai luko sawa. Na ai se luko foi ele sawa. O le makuasa wa ngai luko. O le kasi ale purpose. Ia oki lo nganga al mangatu. Fa ale nganga oe. E mai le ke malo. Vaenga lo na tolu. Vaenga mua le nga ufam kala kua. Sorry. Si dai fora sunga, si koe foi kua, vaenga lo ngalua. Ne, koe fasa ngoi luma. Kere lopo, mamlama o fengol mele, ela koe kam foi ak. Fai mai, vaenga lo ngalua. Vaenga lo ngalua le Fai mai ya. Fa mai fa pefenga ngofo ia suilo manga. Ele ma fa inga ngofo le nga pa ia ko ngolo ma fo fau. Pe fa yo manga ku kuai nga ka fa ka vakasi mau fa tau. Ai mga ko fai fa leo mai ai mga ko silent ia wa ia mo mga ko ki ngai lo mafau ino kai mia ia ke au kai mi seru inga wa mai ke au nga ruenga pose challenge kire mo le polo mafau ia how can I fix this, how can I help ila ka nga ruenga if I fear o fai se seru inga wa mai kire mo le po I'll never sleep well ai for kai mi fa ko le tu mga ko ia ka ko uma que a polo ma que aqui ka ko manava e ma fainga ele mo ia po le la famela fionga la tua o le nga pa ia pe fa ko ilalo ele fainga a ele fa pe ko nga pa ia because pengo fa you have the remote control e que ma fainga e fa ko ilalo o e fa ko ilalo inga ele ma fainga sa le nga pa ia fa ko ilalo ele ma fainga ngofo le nga pa se donga ka ngo fa ko ilalo lo manga fa ko ilalo le me mo walunga ma e fa mo walalo fa mai o mea maurulunga uma e whasiasia e mga upu. Ai sea, whakoi laloinga mangaku, oe, ki ngofo marakoi, whasioki no mangaku, abe esele mangaku, oa. E me sau amin, e waire ke arei whakai au, o kare au li leo mangaku. E kalangoi siro mako mesko inga, se o ka whaiako e fo. Mukua kana ngofa penga. Se leo se mui mui. Ai, o loo a mangaku. Ai foi lao. Ole mele pi or ka kai mka wenga. Ya ve ser nga manga. Se me sta toami. Ai fa fela e pi or ka mka no. Anu ke no kala ngo fa mer kus paia. Aka ko folor kus paia fa ngofi. Se me amin. Ai no kus paia. Fa mai fa to ila fa pule fa Filipi mka pu. Fa pe valu fa kau. Okay, kaua la le maule. Longa winga ke moele po, ai mafo fo mele lei. Ko ango fo le ngang pa i kongi ki oi. Ai fa ko la lo ngai lo manga. Ke le manga ku le ka si ai ke manga ku me o mo le lei, o me o mo ko, o me o mo maka ngo fie. Ke moele le po le ka vili e lo fina ngalo. Ile si kai mi ngai ki nga. O ki nga, me yo ke ngo forsa. Ke lo ngai an maka wai. So olai mo le po la wo fe mai. O fia manga o fa pe ke un ma forsa. Fa ku ya mano al spena yo ka ku pe ke le fa ngo ie. That's all right. Mo le fa ku manga ku le. Ke mo le po la ke ma fo pe fa fen ke o forsa ka e vai la ko. Ka ko ka ma. E le me so ka ko ma fo me ia. Vai la manga ku kinga. E fa mai la ke o le. Ai mo le po mo le se le fa so manga ku ke sau. E le se ke o ngol la. Walu po e maku isi mea. E me sa to amin. Kaya la mai le po fe mai a. Ma ko ko meu mo le o meu ko fa mai o to mana tu na tu ia. Mai o ko fa ngor ngi forsa. Oi nga ma fo fo ia. Oi nga ma fo fo na papa ia. Oi nga ma fo fo po.
Oi nga mafafau sima, ko fafonga mai na kala. Langa o mele le fo ki ka o ke le seng wa sia. Ele mafainga kupu se mea pa ele ma ku ngaku yai. Fafkaya pasta lango, fafkaya pasta misa, fafkaya fainga luenga ma o ko. Lan men ka kia ma yai me ma ka ngofie ia. O me nga ko ma ku ngaku yai. O la ke mo ke ka ile pa faisa yai fa penga le negative side mal far kingo. Ana mo fa fa ula ma ku ngaku fa la la o me. E ala i for ka ki kiroku. O yor ma nga yor me nga ma fo fo yor fa fa po. Ye me sa toami. E fe kaungir kala vo ile fa vai o Jerusalem o ile o singopa. E saur ka kalenga sau mai Jerusalem o le fai mai ane mia. Te o sula fi wa ngao. O le ngisi. O me o manga fai o solo la le pa. Me o kangi nge mia ka kala ku ile tua. Le tua ke fia alu lo ke fia fausi al pa. Nga moe le pong e mia ka kala. I mafafongo ko, mafafongo e popoko, mafafongo ka filia le kaimi muli. E muli ali mai na papa mafao, ao menga moe mangaku yai. Fa feo mangaku. I me sa to amin. Isi mangaku ka ko kai ao, e o makuas ko inga. O vasu kausanga o fau ka ko ngaruenga. O fia papa kisonga, o fia faresa, ua fia ianganga, ua fia misionga, ua fia TMI, ua fia FAITAU e popoko mai, o ai loka ngaka ngā o mai. How many? Fa fia lang fia koe se mangaku. E se. Pawar mea no mafafo o ia ki o ia pasau mea sa o fai a mene a. Ia, vai si vai ngale long koru, fai kau mai oi. Mea leang kako fai kau ngai pele ai. Le ai a. Ia suila ua mio, se me stato a mene. Ia Roma mga po fifa po ta FAITAU fatas FAITAU. Ia le leil ka ko wa mio. Samao ia le hola kudunga le lai. Samao mo se uso sani o malai. Ma o le fai ma passport. Ola ke kuwa le leil. Ai me san sau pas. Ya. Se vai le umio le lenga hoku, ele fa me ko sau fa fumale. Wa hora la ka male o sani e o ke makuai. Ai fa se me mga o ku ria o ke ku le lenga ai pa fa so. Yo ele na oi fi mo ale ha ke o. Me na le mo fa lo fa. Ya vai la mai sau. Ya. Mai sau ke ai la ka male ka ko man. Ona ku ro ki ro ku. O vai ku. So na ma ko ka male ko le pusa mai na ka pa ai me na ku mai. Al mera sin ngaleang, on ma fai feu. Ba oro makala i balau kama. Pa mai ata o ke le ko kala. Fa sani. Ka o kala. Ma olo, ma wa ko e lumor fa la inga fa mai ya kamalo. Mai la so ku fai ku ro. Sauro marga kala mar fai ko. Fa mai o ata le a o sani. Ma te o mai le kale sia la pa i o aso ngatai. So le lu olo. Ia me sa toa me. Le leila wa mio. Ia vai la ko, nga fasipa le la kamane makala inga kaloi na mio makai ka. O fa ko ia sani. Ke ka ke le o mai ka mai o Yesu, ma maul me ka mai o Nusila. Ia me sa toa me. Ko i per ka o ka e pusa e per ka ia. Ai hanu ka o e fa ka la inga. Ke fa ka mai le si mau ngai la no mai FAITAU. O le file mu, e le mawhainga ngofo le anga pa ia te oe maa. Pe ale sui, you in control. O ia mai ele file mu. E le mai se va oe. Wai les ngaka hule aku muro kaka. Kuwa. Yo aku ngau ye musuari o wai paku mer kaka la yo. Ai ai ro kaka va o, me le kuwa. Ke fa fonga mai ko. O le file mu, o ia control ngal file mu. You are the one. Fa fenga file mu le kalesia. Fafenga fang. Fafenga family. You are the one. You got the remote. Fai karuka ko maule ai le vai ngalo na fa mer ma fo no fo le pa fai mo un melio le un sai. Se me la sta to amin. Ka fai kau fa kasi fai kau.
Me leo leo sa ile se me ke makiva. Ele ole makiva lai kupe, ale makiva I mafaufaunga. Ole makiva e rua ngaka. Ole si ngaka kele anga kupe, ai makiva longa mafaufau. E o se me whakinga kongo loko, e o se me o whainga o mea ai, ole si kinga. E makiva, ele makiva, mai kala ya ape kaila. Whai me o ai unga, ar kinga lele makiva. Sao ar kinga, wai lo la sau ka vika maau ka I e ongo se lau, wha umakia. Mai lau onga, nga sau e ai unga pa. Ia punga no kinga whaino, mon kinga e mafaufau. Kopel sua moa, kopel sua ia. Oso kui ofa laina maa moe. Ioi. Ia me sato ami. Oso ma I vau uko sua moa. Ia sauro ka vika mangkai kai au mga whainga au la fasioki. Ngā pat, ai vai mainga. O whainga ko ngeo loma kua runga le asing. Sua moa, whalai ia. Ioi. Maa moe. Whamarkai kai au ka vika leo mai mawhika ma ka amasol whangua. Fasioki ngā paru. Ka vika o sua moa mele mangongi mai. Ai vai mai lesi le ai, o lau whalonga o lei a kaha o mele mangongi mai. E o mai I, mo lei hamsi se koe fia kau. Vai mai kala le are kuspai, mai ka vika, o oe ngar ki ngā mawhauwhau. Te vai o kou. Te vai me mawhauwhau ki ngā ni lei. Ko ke rope a kumure ka le sia ki ngā lei. So le au lo uma mea. Te mesa to amin. Ia vai mai ngā palasi fo ai lalo vai mai. My Lord. Lo tua, lo wali ye, my Lord, lo pune my Lord, ka fe ya se kiwa va per kinga rai. Oh my Lord, this is your breakfast. Ele rola sasa lo makoya so uma. Oh my Lord, wa kaunga sasa o ngo foi lugar, so se karuela. Te besa to amin. Ka fe. So le ka fa ko le vai le makanga luenga e pe ole enbol puwa. E besa to amin. Fai mele lei. Mon ki ngā. Whai kau reska ko maure, whai kau. O ponga ina I mātou I mea uma e lea. E wai lau ko. Whai mai ato o toa ngā ruenga le urusai. I le lea o tau ea. Le mativa. Le mativa isi. Whai mai le pua ngā ina. Wai lau le urusai. Mon kakao le atua. Fia pua ngā. Fia mea ke mawhakia. O vai au se uso leo wha uma. O. Wai lau sua whamakai. Kauloa. O va aia ya so I me ro. O se o ko roa laisa, vai ko apoio. O va kai ai lo ku mau. Ia me ngai o sai e, ia pero. Sorry, fa ko ya no, sorry le. Se ya. Ke lo pe sai so fa ko mo fa pe ngai mo fa pe ngao le ngalo e. Fa kai ya lo fa. Amen ya. But how many battle you go through? How many challenges? You can easily stand on the side of my faapea, ko give up. Pa fa ngam ko ko kai mi nga mang malo ka wa sini lo ka wala ku ka malo for wala sio le malo per ka ngia. What is your secret? Fa fa nga mang malo, fa mer ka malo launga. Kumu uma ka ma pertun de fia. Fa kali por ase op, ngar ko wa op. Never give up. Ko ka malo ko me. Never give up. You go follow it. How many of you never give up? Saudara inga, never give up. Fight for sang you sila. Never give up. I'm giving up. Sau silu inga mai sabo. Ya mai kamai mea sabo. Ave mai. Wa fai so I'm giving up. Ole inga fai mai so nga mea. Yo. How many of us? But how many do you stand firm? Say, Mr. Toamin. See, I have learned this. The result is most important, but the challenge, how you sustain, it's not the result because you get the result and you say, yes, I'm the winner. But the challenge, how can you accomplish? How can you achieve? In the daily process and the daily progress, how can you sustain? That's the challenge. My question for you, or go for the youth. Hey, you have that whole life in front of you. But my challenge for you, how can you sustain? How can you have that challenge in front of you? You look good now. But in the future,
How can you sustain? How can you have that sustainability? When you have the Holy Spirit, but allow the Holy Spirit, you make the decision. You got the remote to control your mind and say to your mind, I'll allow the Holy Spirit and the salvation through Jesus Christ to control my life. Amen. Lalo si maule mun mai famaya. O vai aku skau kai uma kua var su kolu. Arga. Ki ngal makua o fai fer ka ko faul folen. Anu wa umar ka malo, o fa ku ya fe ka lau o fa umar lau ko fia. Ana ya mai le lau. O ya ko ngo fo number mai le. Wa. O fe lo ya la ko fe ka ko lang fau. Ko va ko pura mai. O le angan ki ko kai o mai. Ya ka ma ki nga ma yo ki ko pura mai ko fa umar lau. Oi se ka ko fa penga. Nga e var se fu mai o ya la ngame. La sa ka fa ya le amale pe fo a ki ya lua. Se fa yu la amale pe sa amale pe fa penga, fa ya fe lo. E be sta to amen. Or ka nga kai le fa vai fa mai ka wa nga uma. Ala ya lua le ko ko ia pe o masau le ngo a palar ki ngo le alu ko kon kwa ka kia. Amen ya. Fa ka ko ke fai kau mo le sina me vai ngalu na lima le lang le la wo mo ta te fai kau. Aware of your surrounding. Okay. Ole ana mafonga ka wel menge, ole mafonga fa maro se me ole meditation. Ole meditation. Pa ko mai, kai mi ka fa ka mai nga mai le tua angel. Ko fu ka ko mai angel. Pa kau kala ya Paulo. Nga wo yel fal pui nga mai angel i mananga le foi le Makedonia nga Filipi. Nga yei man kakale o sila fal pui saula angel kala. Yei angel ko fu ka ko mai angel. Ako sida fia how many time e makapongi ai angel ya ki oi. Ene mafai e rua la me ole nga pa ia ole tu. You aware that God is with you. You got the Holy Spirit with you and you got the angel. Ngaru le se ka makala la ku ku la lole. O falo la inga ki le o fefi. Aru la lo la au le rumor falo ka kalo ai. Le tu a winga mai lo angel. Fa mai ki kilo marka malo ole ko rua ka kala me lo pai o ka mananga la kala me lo pai le ko. Sa lo kala fa ko au kilo. Au ke wa ko ka mane sole. E ko rua le ku mai lo la. Mai ga au. Ai wo fefi ya oe we mamaru ke lo so lo fa lo kala. Amen. We got angels. But how many eke aware that's why ka wal mele or meditation. You ma fu kai de ko lo ma fa me go ke lo fionga. Ine ma fa nga ma lo pe ine ma fu kai de ko lo ma fa. Ha nga ma fu kai de tu ma fa. Le fionga le tua. Fa mele fionga le fa me wo o teu lo to fionga. Ne de wang sala fa salamo ta vita le fa tau fa silesiu. Fa tau matue lo moenga o mafofonga o le leonga o po fai tal fe pefitu si oso uma fa Paulo ile tu ya ki kako but you never aware ele mafai nga fole nga pa ia ki ope if you're not aware la ile angenu ma la ile nga pa ia it's right there but ele mafai le angenu o kula fongo nane ele mafai le nga pa ia nga ya mai ele mafai fole angenu nga ya mai me ke o ki ai se va ngawa e allowed it you got the remote o e pule ma o sai mai pe ala o ku me muri fai tau mai vai nga le fai mai ya me leo loko foa ka fai kau no mau nga fai tau le fua ke fua nga ko e fua nga mai aro ko ele ma fai nga ngofo le nga pa ia ke o pe ai o e ke le fa no ko langa ke muy lo ko langa vele fa mo mia mai le ku e fo e sau como ma solo e ku ko e como ko e solo e ku a fa ina ke makiva ele kai fa mo mia le to e ke o fa lo ma se uso safa or ka salo kai ki fa se o kai o fa lo bo ruanga ka le sia yo lo fa ia nga i or ka fuma ya ka ko yo fa ko o sa fi ke o champing
O kele me wa se pingia. Me sta to ami. Kongi aku le ku kingo. E malos. Ia vai ko ka wale. Ele ma fai nga ngofo le nga ia le tu pe ai Ia ka ngofo le fa o me ale tu. Ma mai ka tuenga e vai ko era nge fenga luenga loku le sa. Nga fai aku le fa. Ai ave le sa fa mo Yesu. Fa fe ngofo le nga pa ia le ku pe fa fa pe nga fa ile me. Ia pe fa pe foi le kalesia. E lua fe ka ko luenga ai fa fe. Ke le ka ko fa pe nga na ko me fai. E fa fe nga ngofo le nga pa ia le ku e ki oi. Kau mea lenga ngor ki apolo le fai ai e faafe a kure si mea e le kongiet piro lo fale. E me sato ameni. How many people are living kako lo? Allowed lenga pa ia. You take control. Vai nga dia longa fiku e mun muri ai. Okay. Saunal FAIUNGA. Tato FAITAU fai mai o lenga pa ia. O le insua lea. To guarantee le ola e fava. Fai kau fana ko le mau. Me fa ka ua ke le fai kau le mau le fai tau fatas. Okay. E ka ko le vai sale. Mo ko sale le ngo sa foi le ngo maliu. O le ska ko se fai o pasta Levi. Pastor Lopati, Pastor San, best friend. O ka umanga ungo ko kunga mau. Le ai ma se fa moe o se si, i se mer kingo. Fa pe o ir ka vale ma omro ka mo san neses. Ina ka vale vi ek. Sol. O ke le osso ka va. Fa san. Ka ki so le ngi mai o ka vale ngel ka malo. Fa pe ngi le ka vale ku se ku e malu e ka. Le malos. Ia, ngau mariusan. O vai mai. O la ufa penge ko sieli ka. Kusa la maliu ia. Fa pela na saungi la sieli ka val maliu mai isa ni ave kan. Au vai ku. O la na ku ka val maliu nga oi, ala ba lu ku sieli ka. Kele la po la wa ma lu ka val sani. Ke fiu e kolo a imea. Inga ka yao. If you die tomorrow, you finito. Me deu punga misko, you finito. Yo. We uma. Mo so fa mo. Pea fai ke ma fa kingo. What is fa mo, what is there's no future. The only ensure when you allow the Holy Spirit, fa mai ile kai minga mali wai Yesu fa ko so pequeno, mo petron ta petron. Fa mai go mali Yesu, o nga fa ku inga mai le ia le mana o tama. The power of the Holy Spirit, the only thing of aku mai nanga lenga ile nga pa Yesu ai fa ile isa nga pa ia ka ko ara Marcos Paia fa ile ngofo nga pa ia ai fa ile ngofo nga pa ia o nga pa ia nga ko fa aku mai oi leso ile kingo nga vale ia no ka como mai suka fiari ko fu ko suka ni ka ko mai ai fia ile fu ko mau ia le ko vo fa pe o que le o nga mea e ele aso. E me sta toa mi. E ele aso. Ai fa ko kalange. Po ame uma ke achieve in life. The only ensure that you have, because in FAILESONA life ensure ai oki. O puler ki nga le ainga. Sa ang places yang fai poiponga. Pe maliu. That's good. Masya wa ya, it's good for you wa. But la winga la kalange fai aku. The only ensure. Allow me nga pa ia, but you control. O le mafau fa mele fionga le tua. O le la mepa yo va fai kaunga kusingao. Ai foi le fa ka kom ka produce fai por fik. O le la mepa yo. O le nga ye pau. Fa mele so nga sa yengisi le ise si me kalaku. Nga fai le tua mafau. You get control. E mafai nga pa yang sa ngofo ai, mafai nga mangumalo e o ai le ku nga mau, e ka nga kula nga pa ia ko langa mai oi. Kaua. Every day we have that battle. But my question for you, are you a winner? You inside the church for that long. But my question, are you have that sustainability and fai nga ku mau ai se o fai ungole, fai nga me. Do you have the sustainability? E mafai nga ku mau.
Fai manga ngau ka ko kuma. Ko am fai leo ka maulta to malus. Fai kau vai nga le a fai tat fai tau le ka ko mamun mudi le e lona nganga pe a nofo ale mo fam kala ko ma fu anga ele fai e isi me amia ka wi fam kala ko fai ka le fai pule mul fai pule fai mai ya you can have everything but without Jesus maliang Paia we have no ability. My question for you, are you win on the battle of the mind and the body? Si re ve vesit ka ko kalesia ya si o si walu fai nga me merka kai fai le su ako falo uma yai pa do vesiri mo o ka kalo mo ngame po la we oso foi que awe desse pico e me sa to amen o ka kalo mo kai my question for you o fale nga nga no ma fau ke ma ave se uma le si mea e maka o ma fai nga suia ka ko wami e me sa to amen makan fenga mo ole usai makan fenga e foai makan fenga ku mau le nga Paia se yo nga ngoto i foil parpala maka e malo kau it's a battle nobody see it but it's there all the time aso uma o kau on ma fau no Yesu amen fail tatu talo matu to mai famia inei prosperity famia no te tai mar nim tanga famia la solo Autalavou o vi inga fo ia te oi ono o Yesu lo matu ri woren van auto ine amen. Tātou tanga ruenga nei tai au, e hape alanga mai sea mene vi e le tua, e ala le nei le sona tā ua, sa whapeona whunga ina rana uona mo i tātou. Ia tai tonu fo i ia ua, whaamalia ina o tau whina ngalo, ia mai seo lo loto le nei tai au, e tu sai man le sona tā ua sa whapeona whunga ina rana uona. Ia tai tonu, ia ua tofusia i tātou, ia ma pia tāua e ala mai lea fionga le tua, sa whapeona whonga ina rana uona, ia lofa le tua, whamanuia, lau sunga pasa ata Tanuvasa, tu sai fōi ma le sona tāua, sa whapeona whonga ina le nei tai au, ia tau ina ia lofa le tua, ma ia maua pia le mau i tele, ia o le ola marolo ina, ia awa lawa foi tiuti ua wala wina ai i te tono lana whi aumana na ngaruenga. Ia whamanuia mai le tua i le nei tai au, ia e tu sai ma le tātou Sauniga o le Aoga Sa whaatai foi i whai aonga wasenga ar whanau, ia mo le ao wina o nei tātou whanau, ia e ala lea i le awhionga le tua. O le a tātou tūlai whaatasi, ma whai wina le Sauniga o le Aoga Sa le viinga. Whaase lau limas fulmatasi, Fari matasi tau fai mua lua marona fai munmuri.
tātou FAAIU I le talo. Lo mātou ta mai langi, mātou te whaafoi lava vi inga man whaatai rau fio ni nei tai au. Ua mai anei le mātou Sauniga, sa whia ngai mai mātou le Aoga Sa. Na mātou vi ia leo lau fio a mātou te tonu, sa au lau fio ia te mātou. Lea ua whaiu ina ai ma le manuia le mātou Sauniga. Whaatai lea tua, I lau fio ngā sa whapeo na mātou whaanongo I nei tai au. Ia lo whaamarosia I pia I mātou, I saunia I pia I mātou mo le langi ma le ola e whaavau. Whamanuia I lau au na nala mai lau fio. Whamanuia I lau mātou mawhitanga nei, o Yesu o mātou o le mwala au tui nei. Amen. Whamolmole lava le Autalavou uma lava, tātou te hanga I tua I, ia wale tātou hanga I mai te tonu, te mil Sauniga o Lauga whawhitai.
Just tatou folfolanga famulmole. Famanatu atu famulmole tonu la tu malu. Ele fatanga ina tau mafola vai tau mafa tonu la tu malu. Ai mese o lau ukamu lo tau mafa. Famulmole fa sai tonu tatou malu. Respect malu sa tapua ile tua. Ele fatanga ile tau mafa i o lau fan vai mana mia lau fan vai su fafo. E fa pena tau mafa lau fan vai. Vanata tu ofenga wenga. Faltato lunch fa mulmole. Ya watu itu all tato lunch. Gato sus committee wale tapena ino tato lunch. Mia tele nei Sapati tai. Whanga manei tai matango fie langi mai ese vi inga le stasi pe selua awale amataino tato sauninga ni tai au. Lima suma luar vi inga le atua. Tasau lela fasili sili nawa uate ai nei sala itala tua calvario na malini alona toto alafa tu
Malo smile tali. Alofa tuna. Lela fa sili sili. Matangofia upo navi inga o te tono le alofa na o le atua ia leo mwhai on tātou wheloa whiwhia ni tai au. Tau se laus fuma tasi. Tolu tasi tasi. Tasau. Malosi mai fai pun muli. Tawa Yesu. Malona lofa. Ia pule mai. Ilo uloto.
Tai tonu e tā ua Yesu Kiriso i o tātou tangata. Leo mwhai an tātou o mai e whalongolongo le upo le atua ni Sapati. Tau ni e whamanuia le atua lo fingalo. E a leila na upolofola tātou tutu lai whatasi lunga mo le vi ngā amata. Tātou pese maasani whamolmole. Queensland AMI youth, prepare to enter God's house today. Dalang mai vi inga le Autalavou, o latu wanga mai tonu malmalu le atua.
Colour bearers, prepare to place colours. Forward march. Colour bearers, place your colours. Teimi Faapitoa le nei o le sini le Autalavou. Autalavou, sini. Upu te uloto. Au taumtau ilunga, tau tinonga. Au taumtau ilalo, tula fono. PESE le Autalavou. Tastua. Autalavou savali luma tatawa imanga FAAILOA Yesu elulua. O mea uma o te whaia whamani ke whia se ia tata Paia le Mesia. Your tulae la manuema Whainoa Yesu elulua. Whamano si matala e mawa
wale amataina o Sauniga o Lauga. Ia wale tua Sabbath tau mātou whasifo ma le ngā whabawa lalo. Mātou lava le fuefu le ele. Le Sapati o mātou mai ai, mātou tere o mai fua. Tono lena o le ele o Kilsalani. Mātou ma mātou whānau. Mātou mai eifo i lau fio. Tina ati mātou taulanga ola. Mātou ole le ele manalonga pa iene i whamia mai loanga. Vinga e foi a te o Yesu. Amen. O le tāpuainga i le suafa o le atua o le tamā, le atua le anu, le atua le anganga Paia. Ameni. Amuia i lātou uma o e mātatau i a Iova, o e sāwa mali i o nala, a wae te ai mea ngalue ai o lima, e ia te oe le manuia, e ia te oe foi le lei. E a veala ua mai pei o le vine fua tene mai i to tonu o lo fale, o lau whanau e pei o tamai o live e vangavangai a lau lao ai. Whaauta, e whapena o na manuia o le tangata e matau i a Iova. E whamanuia mai Iova i a te oe mai siona, o na e iloa atu lea o le manuia o Jerusalema i aso uma o lou o langa. O le manuia o le tangata e matau i a Iova. Mōni mau i aila nā fiongo Paia, o le matau i a Iova, o le amatanga lea o le poti. O le iloa le lei o ia, o le mawhau lamanea. O le ave ia lo leo e whai mawhafonga. O lana uona taitai mta ngā nuenga, i a pasta misa unuao mataia, le whane tua ma le no whalo. Ai maise o le au whai ngā nuenga i to tonu o Queenselani, ma le mamalu whamata e fio le nei mata ngā nuenga i ona tofi. Ma ona i tu uma.
e whaafeilo ai atu ai, i le mamanu whaamata e fia o le ngā luenga o ao o le tua, a so fitu sa motu to tasi le lalolangi. I le suai o lana au auna taitai, ia pasta ala i moana o ili papu. O le na to fia mai le langi e taitai le ngā luenga. Ma le toe fe au muli muli a le atua i lunga o le neifonga ele ele. Ai mai se o le tina o le ngā luenga o au i atiana, ma le nofo alo. E leo se upua e tau ane ai. O lau susunga, o le taitai na tō fia e le atua. E whape whea nei loa. E i loa le la au i ona fua. E tau tala ngā nuenga. Ai vi i ailo tātou matai o le langi. E whao ngā ina ailo o roso i pua whātau wa. E ala i le au omnanga ma le soi fua o whaktu i le atua. E tusa ma le mala au mau anunga. Wa ia mala au ina ai, lau sunga i le taitai au au. Le wharitua ma le nofo alo. O le talo nei mata ngā nuenga. Tai mai le atua i lo ulua soi fua o whatu. Ma ia sanga whalute atu lo na manuia. I le tino malale anganga e pei o le sona o le neitai au. Ina ia whaiwina pea lo o lua walawina. Se ia o ina fina ngalo le atua. E walawina lo o lua soi fua ela le malangal malimole. Whatalo whatu le sunga le tai. Le autos tusi. O le ngā ruenga o au, ia pasta pari, ia feta maspa. Le whaletua, ma le nofo ano. Whatalo whatu ma le nganga fia. E le whai ngō fia le whiau ma le ngā ruenga, o le tupu o le ngā ruenga. O le tupu foi leo o FAAFEITAU. A o le TATALO, whatu mawina. Lo o luaso i fua le atua. Tau tua i nai lana whi au malana ngā nuena. Fia whawheiloa i atu fwoi. I lana au auna o le teu o loa o au o le ngā nuenga sa motu to tasi le lanolangi. O lo tātou mafuta i le neitai au. Ma ua vea o ia. O se tasi o le au whai ngā nuenga ua tofi ma whetu i aile tō whinga le langi. Ia pasta ui tualangi ata Tanuvasa. Le whaletua ia ave ma le nofo alo. Lo tātou mafuta i le neitai au. A lofa le atua i le langi. Ia iailana whamanuianga. I lau susunga i le teu oloa ma le whaletua ma le ainga. E ala i tiute ma whaipa. Wa wala winai lo o tau soifua. Whamalo le whinau. Whamalo le tariti ngā. I le whiau mare ngā luenga le atua e peo na uwhaia. E le whai ngōwhie. A lofa mai le atua i le langi pasta. Se taimi e tūlai. A lofa le atua i le langi e u tāpatapa oe i lona mana pa ia. Ma ia whaatumu mai lautu mai le langi. A wā se whiau o nofo whaatali ai. E le ngata i le whiau po le ngā ruenga o au le lalolangi. A o to tono o Queenselani. I le nei tū o lo mātou ngā ruetu. Anga leile atua. Lele malie le ti o le afiong paia le atua. Ma ia longo malie. I le whaafofonga lona nuu ma le lalolangi atoa. Ma tātou ave a iuta le vi inga o lo tātou mtangi. Whatalo whatu. I taitai mata ngā ruenga i fio le ngā ruenga o ao. Le ao a pasta, i o tau wharetua ma a inga. O fuoro whatu.
Ma whātaro whatu I le nei tai au. E tusa lo tau whitai tunga I whi au ma ngā ruenga lo tātou matai. O le tatalo, ia tātou mauare loto e tasi. Pei ona whina ngalo iai le atua e ala le sona o le nei tai au. Tātou te sitia ai le tanga mai alo tātou atua. A o tau mauare so I fua ma so mātou wola. Whātano whātu, I le tamā whautua o le ngā ruenga o ao, ia sawaina e liu ma le whantua. A lofa le atua I anga le lei atu, ma whamanu I atu I lau sunga I le whātamā o le ngā ruenga o ao. Maua lo malos I le tino, sili I la le nganga. Ia ua kiu te ia o whae atu. Whātano whātu I le awa pasta. Le au whainga anuenga ma manu o le atua. I so se tafa o le nei pāneta. O lo tātou ngānu nui ai. Ai maise o a inga. Ma nofo alo. Whamanuia le atua. So I sunga I whawhianga inga. Ma o tau whalitua. Ai maise o le tamamano lo manu mano. Whalitua o le au whainga anuenga mano lo. Manu mano. Whaletua o le au whainga luenga ua momoe mai te sā. Whamalolo o tō ono sai. Whamalolo le tau wanta. Alofa le atua. Ia whafo I sia pēa lo o tō malosi. Ma whamalo sia pēa. Ma whamuina pēa le la mepa moia. A o maua lo o tō soifua. Whataro whatu fōi. Sunga ia o mo lātou wainga. Ai mai se o le suai o taitai toa ino o mta ngā ruenga e fia o le ngā ruenga o au. Sui sunga I toa ina ki a kono I vaenga I lua I a li I matamaitai. Whamanuia le atua I o tō tiute. Ma o tō whaiva. E le whai ngō fie a o le atua e mawhai ai. Whātaro whātu, iau sina mari tau tō o le whiau mari ngā ruenga le atua I le lalangi atoa. Whamanuia le atua e ui ina pula la ngoto le sāle le lao le soifua. A lo tō whaia pēa le ngā ruenga o le turi vaina. I lumo le no whali I ono tātou matai ne ia manuia. Māsasa I manu le whiau mari ngā ruenga a lo tātou wari. Whātaro whātu I le Autalavou. Mafuai le nei weekend. So I sunga I le whawhiangainga o le Autalavou. Taitai Autalavou ma le lātou au ofisa e maise o le Autalavou atoa I Queensland. Whātaro whatu ma le anganga whiawhia. Ia tupu lo tau whiawhia I le atua malana whiau malana ngā nuenga. O leo to iei se taini. Ua pupu vai maa, ua api le uti. Ai la wha I lo tau soi fua I le atua. Na te whamanuia I a te o tau. Faafeiloaigā atu foi. O lo tātou whaitaulanga whantasi malana au auna taitai to ina. Mai Samoa, le taitai to ina o Whaleasi, I a te oma Marina. I ia le atua I no tātou to e wheiloai I lumo nuu, ai le o tua nuu. Whamanuia le atua. Whātalo whātu foi. I se Samoa, I lunga o penga tu whailangi, ma peau ma ngaru o le ea. O lo whaafofonga mai ma vele nei polkalame, o se pāanga I a teia. Ma antou te ofo lo whatu. A vele a fiong paia le atua le nei tai au, o le a whaamal malama malaunga ina e lana au ona te o loa au. A veo se whamanuianga I a te I tātou uma maso se tafa o le nei pāneta tātou te iai. Ia,
e manatu wā o le ua lalatu le au whainganuenga I lungo le whata I me silion Paia. O le fo I ua maea o na whaafeiloai lana au auna. Nā whetuu I le filinga le langi. Ai whaafeiloai atu le mamalu o le au whainganuenga o I lungo le whata. Le sunga le taitai I tā ngā ruenga. Pasta misa uruao, le whanetua ma le no whalo. Whātalo whatu ma le angang fia pasta, ma lo le on sa. Ma lo le whātua toa le whi au ma ngā ruenga le atu. Whāftai ang lofa I le atua ma lana ngā ruenga. O tū mati, kuing se langi, ona o lou whalangolango I le atua o mea uma. Whamanuia le atua I lo o lua tūlai mai ma le whatua ma le no whaala. O lo tātou mafuta ma le sunga le taitai to ina I a leo malanga mai si o tātou ngānuenga I au kilani. Po whea tātou te li difa ia. Ia langa o New Zealand tātou wanga I uma mai aifa. Me po I lea pele ai le loto le whi au mare ngā luenga I New Zealand. Alofa ne atua I lau sunga le taitai to ina lio. Ia iailana whaamanu ianga. O le ale umi o le whai ngā malanga. Ia anga le leile atua ma tausi I lo soifua. Se I o tātou tau mā vai ma toi malanga atu le nai tu o le ngā luenga. Ia iailana whaamanu ianga. Faafeiloai atu le sunga I a pasta manolonga. Mai se sunga le whaafengainga I a Sapati. Ia ao lea ua whaafeiloai atu fo I lana au ona teitai Autalavou. Ia o lea ua tūtonu I ai ma aunga o aute o le nei Sapati. Ia e ala le Autalavou po le tupulanga lalo baua. Tonu o Queensland. Whamanuia le atua. O le atatu tulai whaatasi. Matatalaina le nei Sauniga. Tolu se lau furu mare ono le vi inga o le tua.
tula mai pe fa mole se fa tala fa mole a ola titi na tulia o lo tina su ma simba ma to to oi mai lo tina ala tu no foi lalo faila u fa mole ma faila tala e alwa sa nga imalainga in prayers you're going to face God mo mai le la tatu o e su e masima i le toa. O le la tatu e mo i me le tatu. We're not just sinking down in our knees and say a prayer and wake up and no, we mean it. Tau te o fsa ngai me le toa. Fsa ngai me le toa in person. I le ava me le whaalo ala me le minga o te tawai. O te wala au tuai. Tatu ifu o tatu tu te vai. Whaman mole. Le inga foto ama vai atu nei o le tupu. It's not such any other title. You are a king. Ele ia ia le king. Ele palotainga le tupu. O le tupu lava o e mai vavau e o le whavavau. E ifo ia itu le vai o tata ola uma ma mea ola uma e o i manu. La tau te iloa ava i la o fio. O mātou o whaatusa o lūtanga tama. Wa e whaia i mātou o whaatusa. O na mātou i whaile o mātou turuwai mātou te fia vi atu ia te oelo mātou tupu. Vi ia la o fio le whaapupuina lo au e tausi ai mātou. O mai atu re mātou leo tae au. Mātou o maile le sona na upu lava o lau o fionga. E whawhanga ai o mātou loto i tu tonu. Mata ngō fio le lu a mai te tonu o mātou. Le tau alo whai o mātou mawhauwhaunga. O mātou mawhauwhaunga e li lifa atu. O whea li lifa i ole nā mātou te iwhai. O na mātou au ngani le lau fio tama. E ngā luenga le ngā paia. Ngā lue maia e mātou tai tōtasi. Ina ia manongi le mātou taupo inga. Ina ia e fia sila maia e mātou. Mai lava ilo mātou tai le la launga ina lawa fionga. Whaamule mole ta. Le timu o whaawanga o whaamunianga. Le ngangana o le itula. Whaamule mole. Pa i atu i lau o ona. O la aui mai la reto le ola. Whawhanga ai mātou le nei foi vai aso tama. Ia me se mātou te sauni atu ai. Mo louto e fio mai. Whaamule mole lo mātou tua. E maongi upu le tangata. A tele foi upu e manguleanga lau whaafoa. Pa le moni mai o mātou loto. No mātou wala au le lau fio. Mātou te moli le whaftai tele. O mwhafsa ngai lo mātou ai ngai le nei. Aso fau, tae au fau lo Sapati. Mātou si whatasi mai ia atu le mātou tāpua inga. Mole tama. Liu mai o fong. Ta lia le mātou o lenga. Le mātou whaftai ma le mātou whasifonga. Mātou tama. Mātou te ole atu. Le ai lava sitasi e ngole, e sao mai le angsala. Mawhauwhaunga o tangata o i e whaaputu e le angsala. Pio na maua le sona le so, o mātou loto ma mawhauwhaunga. Whaamule whaamaa ngalo i mātou, whaamule toto pa ia Yesu, whaamule, o na mātou ole atu le lau fio. Lau au auna o le a manawaina lau fio pa ia. Ia ele manawanga pa ia me loanga pa ia. Whaauina lau ona, whaamamole. Ia ta lia mai ai e lau fio, wa ia la whai masui o lo finangalo. E longo maa lie le whaafonga. Ia iaise si aru e lea whaina, e le o iro na loto. Au le launga le la launga, e mō mātou umalava. Ta maa i mātou fōi uta, tō whasi te taua whalenga, pa a whai mātou te fōi le asole nei. Mai le au la amana waina la ona. Whamanuia la ona mai le au, se ho le lofi ona au. Whamanu mole. Lau kare sia mle ainga o mātou ifo o mātou maralo o mātou tuiwai. Soto sineina loto. Ia au ese nisi mafaufaunga whaale tonu. E te lefina ngalo iai.
overcome nganga Holy Spirit o lātou, their hearts and their soul, please, Lord. Ai ngoto atu e la upu mo I mātou nei aso mole tama, o le mātou talo tama, whamangalo I mātou ni o mātou leu, o mātou sala, mole tama, e le ai lava sisi tongi, e mangalo mātou le totu pa io Yesu Kristo, o le mātou wala au lea. Le alo lau tala leili nei aso, mole. Ia whatasia I mātou mawuri teine, mātou e longa pia le nei aso a tōru sapati. Wa mātou wole I nei mea uma, e whaia lava lo finangalo e lo mātou loto, I le swafo Yesu. Amen. Te whaatone o leo ino taulanga masfuwa. Sauni mai sunga ti a kono. Molo lato whaiva matiutio ni Sapati. Pe whao e tangata o mea lea tua. Auto, uauto whao a umea. Auto whai mai. Nia e au mea ua mātou whaoa. Wautou whaoa me se furuai ia autou mea. A toa mataulanga. Ua matua whawhanoina autou o le nuu umalava. A wā wautou whaoa o mea. Testing, test.
Don't give me a mansion on top of a hill. Don't give me the world with a shallow thrill, but just give me a Savior. My life He can hold. I'd rather have Jesus than silver and gold. Woke up this morning feeling kinda down. I called on my best friend. She could not be found, but I called on Jesus. My life He can hold. I'd rather have Jesus than silver and gold. Silver and gold. Whoa. I'd rather have Jesus than silver. No fame, no fortune, no riches untold. To gain the whole world and lose his soul. In the midnight hour, when my body is rocking with pain, than silver and gold. I'd rather have Jesus. I don't need a fancy car. In the midnight hour, where all my money is gone, I can't call on Jesus. No. And I know He'll answer. He's the only one that can save your soul. He can be there. He can mend your heart. Taulanga mas fulua ilu mo le tua. Tātou tūlai whātasi ai lea. I nā au maia mea e se fulua I a outou mea umalawa I le whale tuwai mea. Ina ia iai mea e ai I lo whale. Ma I outou tofo mai ai a te au I lenei mea. Ua whetalai mai ai ova o au. Pe o te le tō ina pupuni o le langi mo outou. Ma sa atu le manuia mo outou. Ina se ia siri o le tele. Mai o I le langi. Ua tu lalai lo nuu malau au whainga luenga ti a kono. Ua tau a ao ina le whainga taulanga lo nuu. A to ai ma mea se fuluai o au whaamanuianga na e whaamanuia mai ai lau whanau. E tusa lava mau whetalainga na mātou whaalongo ai nei a o whaitau ina. Ua mātou whaia ai lava o lo whina ngalo.
Ma lo mātou mautinoa le atua, o mea ia na e whaamanuia ai lau e ka le sia wao. Tonu fo yo le nei tua o lau ngā luenga. Wa mātou faitau langa ma le loto fia fia, ma le loto iai. A toa ma le toe wha fo i atu o mea se furuai, o mea umana e whaamanuia ina ai mātou, o mea lava ia lau o fio. Whai ai le whātua tua ma le taritonu o mātou loto, o le alofa le atua o lau o fio, e ma eu lava lea. E ui lava e le lanu ailo alofa i le nei whai ngā taulanga. Awa mātou mana tunatu le atua i le alofa siri eso o lau o fio, na fio mai ailo walo pele mo i mātou o tangata sala. Mātou te talo le ata mā Paia ma whaamanuia, le nei whai ngā taulanga le atua, awa le atina e o lau fe au ma lau ngā ruenga. O au folanga le atua na e whetalai, e tō ina pupuni o le langi, mātou te le whaafisiringia, awa o le atua o le ami o tonu o le atua o le alofa. Whaamanuia lo nuu le atua le whai ngā taulanga. Ai siri na whaamanuia lo nuu le nei Sapati, e ala iau a fionga ma lo fina ngalo. O le a mātou a ai e mātou te whiinu ma māli li ai. Whaamanuia lo nuu, whaamanuia lau ngā ruenga au au. I lou lava suafa Yesu, wa mātou te talo ma whaaftai atuai. Amen. O iei se tusi whirwhilia lana uauna, e ala mai ai se whiau mo i tātou le nei tai ao. O, wala wina lea mal whaanoalo le tātou, manu le nei Sapati, se sui ane o tātou tusi le ma reko ilona mata upo e sifolu, tātou te FAITAU fe lafo ai mai le foi upo e tolu se folu ma le lima, se ia whaangata il foi upo e fas fulu ma le lima. Ma reko e lona mata upo e fulu, foi upo e tolu se fulu lima, se ia o il foi upo e fas fulu ma le lima. A whai o maua lau tusi o na ta awhi lea, lau whai e le tāru. Le tuaelo mātou ta mai o le langi. O lau a fio lava e manino ai, mea umalava na e whai. O le mana foi o lo wanganga i nā te wha malama i ante i mātou. Ma la mātou FAITAU. Ina ia o mātou i loa mauti noa la ua fio. Ma ia whalo loto ina lo mātou si la fia o oelo mātou ta mā e ala ia ua fionga. A o mai ante i mātou ta mā whamle mole. Sa nga whatupu tele ina ailo mātou whatuatua, e tu mau i la ua fio e whavavau. Amen. O nisi o fionga pa ia lo tātou utua. Wo mai ante ia o ia kopo mai o ane, o antali o se petaio, ua whape mai. Lea o a oe, ua mama nao ina ia e whaia mo i mā ua, le mea a mā ole antuai. O na la whai mai lea ia ante ia e tu mai ante i mā ua, ma te no nofo le tasi lau tūtau matau, ma le tasi lau tūtau anga vale i lau mamalu. O na la whai mai le ia ante ia, ma te mawhaia. Na whetala ia tu leo Yesu ia ante i la ua, lua te inu la mai le ipu au te inu ai, a toa ma le papatisonga e papatiso ina ai au, e papatiso ina ai o lua.
Ua whalongo ai le tō se fulu, ona ti ngai leo lātou loto ia ia kopo mai oane. Ai le whapea o tau, au se fia sili ia te o tau, ia whai o ia mā o tau au auna. Tātou whaitau whatasi whai upo e whāsi fulu ma le lima. Whai o le antali o le tangata, le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia, pe tai ia au auna o ia. Whai na antulo na ola o le tongi ola mo tangata e to tele. May the Spirit of God enlighten unto us the deeper meaning of His most holy word. Unto Him the glory and honor, now and forevermore. Amen. O le alalo mai pe lalo le tātou au fia, ma la watu Faapitoa le tātou Autalavou, ia awale vi inga e lua vi inga le tātou Sauniga le nei Sapati.
Whātai mo le pese mātango fia le tātou talavou se me se amin. Ia le tua whamalo le tātou talavou. I loa vi inga ia e pese le ngana whapiltania mātou au mātua. Ia pawal mele mātou te loa na o Yesu e whaolai nai mātou. Mas tātou amin. Ia whaftai lea le tātou talavou. Te rofu le aso le le aso le Autalavou. Patalo fale le Autalavou ma langi no taitai ma ne FAILEU TUSI. O I lava o whafunga mai vi ia le atu le nei avanoa. Pa malo ia te utou le Autalavou to vai ma lima le mo atai au. Ai mo nei ma atai au se io whatali le aso I fio mai lo tātou li. Io maolo mātou te mai tu lai rau una vai lava ma le whātou vaa. Whangamai rau fionga ne I whamiliina o le whinangalo mwha moe moe. Mātou ai ati ati o le li o le olo na o Yesu o le mwala ua toi nei. Amen. Mo le Autalavou, I think the challenge to you today that we try to figure out how to grow up in life and how to be successful. Sometimes that we go to school and learn, sometimes that we think that we go to school and we better in school, that means successful, because everybody has different expectation and different, whatever you expect in life. Sometimes everybody has different interpretation of what success is. Sometimes you go to school, you learn something, you come back home and you do your homework, you're better in school, that's successful. But the Bible said, fear God. Yes, it's all right when you go to school. When you learn in school, sometimes things that we learn in school is not really true, because we learn that other things that people write down in books is not true. But successful in life, it means that you fear God. Fear God. Serve God. And it's beautiful that I hear that you sing and you start coming inside the church and try to serve God, whatever way that you serve God in order to achieve your purpose in life. And in order to achieve your purpose in life, it's not because that you're going to school. Yes, it's good. Yes, it's good to learn in school. Yes, it's good to achieve. But that's not the whole thing that you need to achieve. When you have Jesus, when you have the Holy Spirit, when you learn to fear God, that is successful in life. Knowledge is not because that you learn in school, but because that you fear God and serve God. Amnia mai le tual nei Sabbath mesta to amin. Na sino fa marsianga lai titi mo la tulvo. Peitai o tatu laungal nei Sabbath. O lea wa mawale el tusi lea maleko. Si tatu faitau mai tatu mau tu na faitau. Fautai le utul tātou launga. E se ma le whai tātou te mafau iai. Whai mai awa o le atali, wai le sau le atali o le tangata ia. E au ona mai tangata ia teia, e sau ia au ona tu tangata. Tui nātu lo na ola, ina ia sui ai tangata e tō tele. So, no marao lea e whautu le launga le Sapati, ia whai oe ma au auna. Ia whai oe ma tangata e au auna. O leo tātou o mai tonu le kālesia le tua. O tātou mai, o tātou loa le upumonia le tua, tau silon Sapati, whai mea umalava. Al fisiri le fisiri ai, ia lo mafau whau. O le ale mea, lai sili ona tāua ia te oe. I think o le fisiri foi lea mo le Autalavou. O le ale me silion tau ia te oe, tau te waila le autu o le whiau, ma le autu o le mau autu o le tātu, whai mai o Yesu, e le ia fio mai o ia ina ia au na mai tangata ia te ia, whau te le mtau tia o lea mea. A ia, a fio mai o ia, ina ia mawhai ona tuatulo na ola. Tuatulo na ola e whai na sui o tō tele. How many of us, e iei le langona lea,
How many of us lona goal and purpose in life just to give your life to serve God, just to give your life to somebody else? Se me stato amin. Awa mai le winga lo loto. O le au nanga na fio mai ai Yesu, vai au tau le tau tia le mea. O le alo le tua soifua. Mai la tau e na maua le I lunga na usuasue tangata foi lea sai nisi ma la tau maua. I le ana lea I na loifo o le a foi lea o le mea na maliwa Yesu. O loo iai na le ato la aua le tua o loo iai tutonu. Ma o loo iai ma le toto. Na ole o tangata suasue le toto e maua tua. O le toto na sau lunga o le mea whasa taro Yesu lunga le mongo korokota. Ma pa I lunga le ato la au. Ma la tau maua ai. O le toto le alo o le atua. Mo la tau suasue. O lo ola le toto. O la tau suasue foi. Ma tua mai o tato e mana mai. E lua lua kromosomo le tina, lua kromosomo le tama. Ma le kromosomo le tasi e maua ai. O le X o Y. Ina ia maua le tamaititi. Au suasue sa ia nisi. Ma la tau loa. E lua kromosomo le tina le tina. Ai la tau te lei loa. Le mafuanga. Mafua ina maua le tangata le plat lea. O lato suasua, ma o lato loa sa inisi. O le alo le tua lea na whaasatau o lunga le maunga korokota. Ma le fionga le tua, o nofo ia le tuto matau. So, ua mai whaonga ia ti tātou as members of the church. Tātou tangata au auna I le tua. Ma le fionga le tua, tātou umalawa I ele manatu e se mea e te au auna I se mau se taui. Ai wa mai le fa vai ma wa mai le au onga ele li fa ola ya ti tatou o sili ya ti tatou u malava le Sapati mai su no sau e te le sau au ona mai tangata I tau te fe le alo le tua e pa ia e sili ese le ana SAUNOAGA su nga su e to tuli e tuli vai o le tupu e le su ia fa va a te me wa fio mai wa liu tangata wa fa naul fa povi wa fio mai lana ma walalo ma wa sau ya te tatou pe mai au no te sau au na mai au to ya te no sau te au na la se me te manao au serve you e feel ne anga ai ai tonu ne kalesia le tua you come to serve Autalavou lano what is your purpose in life yes your purpose is to achieve to have gold and money you have successful in life that you think that money is successful. But the question is today, do you come to serve God? Are you here to serve your Savior? Are you here to serve somebody else? Te me sa toa mi. Na e su mai e te au auna. I le tua matagata. Pahenga mua, o le fisili. O le a lau mafuaanga na e lotu ai, e lo esi whailonga fisili. O le a le mafuaanga na e lotu ai, na e sau e le lotu. Ino te lo tangata, na lai fultai au, mea lau Autalavou. You have your pathfinder uniform and you come to perform. That's good. Te me sa toa mi. Lesi tangata, o le anau mafuanga sau e. Na e sau whaari sau manatu. Pe na e sau fu e lafo lau taulanga. Pe na e sau whiloai mo lau. Everyone has different purpose why you come to church. But my question to you today, o le fasili mo tātou, o le anau mafuanga. O le sinata fia mafuta ila na wo, e whafonga utou iai. E tōfua tātou mafuanga, para o le fasili mo oe, na e sau e te fia au nai lau atua. Na e sau e tu ina atu lau ola. Na e sau e te whapeifu le tu ai, o le alo maua lunga e tu ilalo lo mamalu, ma lau poto, ma lau tamau ainga. I humble myself to serve you. Pe fai merka mai ki a kongo ia kia ua orko inga awal tue. Po awal fai au e fai merka kongunga, I'm here to serve you, God. E me sa toa mi. O laku lesi aso. Te matua lau te whatau nei so ia pen. O iai ma tangata leo whabai, o latu leo tio, o tau e o lewa le tātou lo. Tangata wane o ia Raymond la tali tō stawa. O laku leo ba ai le maniu ngā. Au ba ai le maniu ke kumai kua, ke kumai fafo. O vai kule alu ka ka ma lo. O whabai, everybody sing. La unga mai. O ia ko Autalavou ma ga yo pes. Sini ako whenau. O ile whaifiau, o ile pes. Ka umai. O whapei whanau loko au kuku mai whafo ma kua ka kore ko a mai anu.
Kama wanga mo ku mai fai koa. E me ila e mu mar ka paka se so mai ke o mai fai koa ke o fo mai ko. Pa pengar me ngoi. I la pe pese kamai. I was 17 or 18 years old at the time. Ola pe pese kamai ke fa mai la kana i ma fa. Le tu wai. Ka fia pe o nga kamai kiki. Ka fia pese, ka fia fe o fa vai. Ka fia pe o pen. I want to sing for you, Lord. Pa o me ke mga oi ke fia pese mo oi le tua. Sili mo oi ka bo ni ka ya. Sili mo oi. Ma ka la me nga sa wai. Na me nga suma ye ngai sa pa. Orga ka makua. What is your purpose? Why you come to church? O le fisili moe, nga e sau ke fia o nga. Mai ka vika. A o luako o iai le malu o le tua ma ai o felele le ai le mangu kongo le malu. Mai ka vika le tua e. Anga mawhai ngau liu mangu pe o le mangu lea. Please, o ke fia pe o le mangu inga yo wafo e lo malu. O ke felele le ai ai mo o ai lo paia. My question for you. Nā me ngai sa wai, we ki ngā inga walu o kupe, walu lo kaimi. Ele fai ngo fier, fai ngo keu, fai ngo fe awa le roku. Me sa tu amin. E sau ki au ngai le tu. Pa mai le fio ngā le tua fai kau kako mo ngā fai kau. Fa mai al fai kauinga, fa mai a. Fa mai umama ngau. Ole manga onga, fa mai o ke a. Ye fai al meu ma fai a kuai, o le isi le a. Fa mai ka ko fai kau fa mai al fai pe kosu marfik. Ua tali mai na ua. A fai pe kosu mo le fai kau. Okay, vai ngai kosu fik fai kau. Oka, ele fai ngo fiel manga o kamaia. E ka ua tali o fai tili. Aisia, ili ka fai ngo fie. E ka fai ngo fai ama so, e ka fai o fai ngo kali o fai kili. Ka fa mi misa, ka ngaka ula pa vale. Ia la ofisili mo oe. Maka e sa ua le noko ka oe le kali o fai kili. Se mai sa toa mi. Fai mai, ua mai le noko fai ku Yesu e, o le so o Yesu. Se kwa ule ku ka makau. Over how many billion people in Lauga? Leo so, ave mai o lesi le ku ka makau, ai le la longai. Le ai le mamalu langi o ngofo lesi ku ka makau ma le ku ka vale. La le ngai sa welo. Ngai sa we ke fia vai me ke ngofo ai, ke fia ngofo me Paia mai ngofo me man, mai fa lo vai ai, ma fai ai, I'm the boss. They may start to amen. People come to serve me. But what is your purpose in life? O vai aku ngai o makua, ngā lue ngā le tua. They serve God. O le ane me sau, ki au onga mai ai. Se uso ia sa fitu whawhikai, o lo vai mo walunga ia sa fitu. Sa whaifi au le kalesia ka iki, ave ele wha mua. Ke no meo whaiwhau kai ke leo lalo. Ka mga ele nungo le ea. Whaikai ni whaiwhau leo wasau lalo. Ai le mawhainga e lunga pe nga e mua pe e sau lunga. Ke le whaiwhau, ele kasi whaiwhau sau le lokur nge. Lea whaiwhau a sapi, lea memra. Ke whaaloa koe kou sau, wawelo ola mo Yesu. Ai sau lunga. Whai mai au, seu ke fia ngofu ele kuka makau, ma le kuka ngavale. Ave au, ma posi, ma malu. Au mai ka ngaka fa alo mai a Yesu, ai fa alo mai o ke kua kuai. I'm the boss. How many of us are the city? Nani me ngai sau ai. Ai sau e fai o e mau aunga, e fa pe aku le tu ai. Ko inga aku lo wola, o le asinga meo ke au aunga ai. Pe o ke sa kaula, kai la pisi, pe o ke sa fai fe au, fe au. E me sa toa mini. O le ase meo ke au ngā kuai, o ke whaia marifia. Ke lei sau le loko o skangaka ngau sau ke au aunga, po apa fika auli po alu inga, po a me kupu mai le mea lalangi o ke le kea iai, o sau e se o le tua.
E se ale mga onga. What is your purpose? What is your purpose? What is your reason why you come here to church? Are you come to show your koginga the youth? Or you come to serve God? Pamai le tua ya, walu le tua ile ya Samuelu. Pai ya le tua ya Samuelu. Samuelu ke whangongo e a whea ya Saulo. Ke leilo e a wa peseinga o ia. Wa usuia o ia. Pamai le tua, alu le ingo yese wa uloa il kama. E kukusa ma loko. Ko le ukalavou. Sila le tua, ngā kai serve ko ngolonga ainga. Te sikai mi o tātou lau talavou. Serve your parents. Serve lau ainga. Serve lau ka mama lau ki ngā. Ngā sila le tua, ya ka vika i kongo la ainga o yese fe mailea. O ke alu e whaau. Alu Samuelu yo. Alu aku e ngā solo maila au whaifusiua. Ngā solo maila au mamalu e fe mai o wherkama. Lai au aungar ko ngā vau. Au mai o whaau e le tua e whai makupu. Sepuluh lima kausanga whaau e le tua. Alu lesi 15 kausanga inga ua kor 10 kupu kausanga a te kurikuri ngai ko ngā vau ta yo ngā mai le tua whai mai kukusa o maloko whai kaur kusa mua luar Samuel mga pōru sukolu whai mai ua mau sia se whea ngai ngā mana ua tua e ngakai mamalia i o mangau. What is your purpose and what is your reason? Are you here to serve God? Se mai tātou ami. Le alau mafuanga. Pai mai leo te fia iai lo mamali. E se almana ongo atali o se petaio. Se teime te su mai. Ne te sili lea. O lea se meu te au ngā. To te lou tauling. Ne ngā ruenga e le whaingo fie. Le whaingo fie le tau ngā ruenga. Tau ngā lue ai. Ngā ruenga o aolalangi. Ngā ruenga i New Zealand. Tau support atu. Le a se mea te au ngā mo le atua. That's most important. O le whasili lona lua. Vaenga mua nalo mafuanga. Mana le tu e whaitau mali tātou mauna whaitau. Oka ina ingu pusili o malo losi. But I want to bring it in. Why? Because o yuka nga whaikauinga o ia ma e ma malo. Sa ngofo apostolos fumare lua. O sa aungi le akua e kusiro ngai ngoi pa Yerusalema. Ina so e fio ma iais furu lua mo apostolo. Ai nga koe vese le tua. Ai ku iene ngo Saulo o Paulo. Why nga vese le tua? Whamenga ko fia o ia. Ai ese langa purpose. Ese langa reason. Whai maino le fionga le tua o ngā pāile o ia. Te me statu amin. Au e ke whakamala. Pei aur kako kakalo ngi. E pa ia le tua. Ngā whiriwhiria oe mau. E ke suma i le kalesia sa motu tō tasi. Ma wala au winga oi lo ungo foa. Aua ngai whaoa e tasi lo ungo foa. O oe ngā whiriwhiria. Ngā e sau e ke au aunga i le tua. And you're here to serve God. Nobody take that seat from you. O iuta na whaoa. Faitau mali whai upunai lalo ifo faitau. Valaulia ele atua Paulo e fai ma apostolo sui ai uta. Ona valaulia ele atua fai meltu sila o Filipi. O au ina ua uloa o ia ma le mana ono na tu mai. Fai mai o au ina ua uloa Iesu o sui ai mea uma. Fai mai lona apostolo Paulo o tangata tuai ua mawai ua whaafowina au. Ma ua usau o lo le malama na uma ngā ai ma sa wai le kalesia. Ai mele le fionga le tua fa mai no mau Yesu fa wina ya waru malanga mo le atu ma karatia waru le karatia sau salima manu fole lunga I pafulia maru atu inu na o Antioka Suria fa tabilo le karatia
ai fa mele fionga le tu o fa lalo tangata wala tu fitongi ya saulo ma mo ti saulo fa fonga mai mo le tangata ese no na balawina ese no na mafuanga na saue au na fa maoni le tua fa mai u fitongi ma wa kaele ulu wa kaele maka wa ko ulu gifo wa lafo i ku pa ai fa mai the very next day e fusia le maka ivi ana ya kala anga sesio kako ke vai mai wa ivi le maka so moe ngai vai aso lima e me sta to amen e o nganga porque ngaka malanga purpose in life o tangata na ia fili au na ile tu e fa fa le si vai ngale tau vai tau mai fa mo le vai tau se eu fa umalo mo e mane odi fa fa mai da wa unanga le tanga to Paulo fa mele fionga le tua ia le fa sia ile tu kaltia al me tala le a Paulo wa umar ngal wenga no tolu na lu ngal wenga mua kaltia Makedonia le misiona non tolu lo na lua misiona non tolu le atu Asia u foi mai alu Jerusalema wo so i for meta o meleto o mai to ina o fai atu Paulo se au ke alu lo fa kali mai puanga a fa mai Paulo o lau bala winga I have to go to Jerusalem o fa ka ngisi ngaka o fusi ni mai Paulo o lo ka mai nga Paia fa ka urisim ka po su kasi nga soi fai o lo fa pe ka mai nga Paia fusi ya ai o ke fa alu fa uma o lo wola o ke le nga ngau yai se yo fa uma lo mo e male oli ile faiva wo mo mai le tua o le faiva o nganga fa felo faiva mo lo faiva e ko fa ka ko ma le faiva o lo faiva o le ke okupe a orga venga o lo faiva ki a kongo o lo faiva fa au ya o ke popole mai lo faiva ai fai lo faiva vai pe mo se ngai lo faiva ma se e lo faiva se me sa toami o ke so la uola pe mai wali li lo faiva ai a so faiva e na ya ma se me o mo e vai ke mo fia o ku lo kala ngai fai mai me sa toami a o so fu ele si faiva les fai lo faiva ia le pa mai la pos ko polo o ke fa uma lo faiva ko fia o lo wola ke le ngau yai se fa uma lo ka mai male oli ile mea ko fia this is my purpose in life ngau sau au ngai le tua o le mea le o lo wola arua ku inga le mo moe ngaka su e fasioki o anga pongi ngaka inga i pe Jerusalema se yo kalangoa ma filiki markopu ave Roma angi ele au tuko ngofo ai kongo loma i kausanga kolu amele kusi ya Efeso ai foi le Filipi Kolose fa malosi mai le kalesia kusi murmuri nga mai ya Timoteo ve mai wo kau o le lei wo iu ya ke au kausingonga ko yongo masinga woki au inako uma o e fia ngai faiva o le au ai le tua o le purpose le o wolai. That's why I'm here. What is your purpose and what is your reason? Siri ngā mo tātou. O le vaenga longa lua. Whai mai o ki ngā o ngā ruenga. O te awa o ngā ki ngā. E me tātou amin. E leise awa o ngā wha pēsmu. Ai whai kaunga kusi o Lukas Fulfiko. E leise au kamanga ngā rue au aunga. Sa ua lai ngofo mai ane makai. E mai le makai sa ue fusiro mangawa so ai. Ia laku sa ai le mangawa. Kua le wanga ngofo le so akoa. Ia wakune mea ai. Fa mai lore ia arue. Wama ia anak sa wakula o mea ai. Ngai koe lole ke moe fai sa o mea ai. Le ai ma se mea ane makai. A ke wama fa mai kakale la wanga. O au ngei. O le au nga. Le au ngā ma le whakau wā. O le mea le kau au whaia. O le au ke whaia e iaiki ngā ruenga. Mas tātou amin. O le au. Le kalesia i kongu ngei.
Alo fai ngai fai au. O le fai kai o ngal ngai le fai ngofie. Na la ko si e lunga lea. Mo ya mawalalo no loko. Fa mai Yesu ma ke mau male o mawalalo. Ele ma fai ngai kali inga kinga. Fa mai la unga Yesu amuie loko mawalalo. La unga lu le monga ile awala kala ko le samio kali laia. I ka panaumi amuie loko mawalalo. Ya me sa to amin. Fe fa vai wa mai ati ta tole kalesia le tua ma ke mau male o mawalalo lo ngaloko mo mamo ma ke ngofo maia. Pai kau fai punga so mai ai a mo fai ta. Pai beto ta to maua fai puna i lunga a mo fai ta. Fai kau mar ko sumar baru fai kau. E le ipu. O le ipu ali, o le si kai me ingu le si le ipu ai o ngai oe. E bisa do ami. E o le si mena ku si e lunga e ai le ono sai me anfea e le va pela fa ku me anfea foi le me se. Alo kau kala me ki nga. Me ki nga, na ngai me ki nga nga ruenga, a me ki nga. O la ngai au nga fa maungi le, ai sau alis ka ka fa ko asau kai ko inga. E fea. You know, accept the unfairness. E ele skai mi e a foi le ai e ke fai ai se me le lei. Ai sau fai au le fa kai aki au, e fa kai le si nga ai nga ka fa o vai so ako. E me sta to ami. E ele unfairness. E ke fiwe, ele ai se me fe o le langi male o la fa va, fa ko mo wel me sa. Ai lo ke kau kala le kau kala me pio pio, alo kau kala i me ki nga. You accept me ki nga. E ke fa mo lano no loto nga e malira ya vai la ko fa mai a ke ro ma fa nga ingu leipu e leipo ki nga e leipo luinga e leipo fa nga mangu malo ka pe ngo fa ya ko ka ko le songa e le o le fa mangu yanga ngo wo manga fa se mea ya vai la ko e ka fa sale fa yusila o le nga ma mai e masu al fa sanga e le fa ngo fie e fia ko milion nga la e ke e o fese me o nga e ingo New Zealand ma aleluia New Zealand ai o nga ai ka ko euskali ai how many time ke ingo ma e komu kare la vai ngi pumu kwa o nga e bisa to ami ai ne ma fai o nga avea o e ma ka mangu malo ma fea o e ma o nga se vanga nga e kalia me ki nga ai ne ma fai foi nga nga e kalia me ki nga se vanga nga o ma wala lo fina nga e ma fai nga ingo leipi o ke iuai. E ma whai nga papakisoinga o ele papakisoinga e papakisoinga ia. E iei mea whinkar ngā ruenga. E iei le unfairness ke whamkaran mea kupuia kia ia so ia o kalabou. Kia alu saia kia ule veen fule al kako uloku ven nang boanga. Wa ngai le veen samsama ringa makwa ngai wiling koge. Man ven nang boanga. E mai ala whaiwhiau. Alu em lau meu sosias. Nga whaina ni misio ngai mangele. O ma mel mako tia mai maro. Ola walua lau meu sosias ke ka lai Henderson. E fa lua fa kolu o le po la mai ka or sa ile mako review nga fai okay mai fai mai ata wo va ke le sa orbe ele se ukala ku lo malo vale oi wolem fai ngo ka wolem fai ngo wali ku lo malo vale oi ku lo mi ka vale wa ki le ngale fai ngai ngule mane me la le o no fai o so sia si le kumo e aru fa akolu la uben e angi le ako ko e sau le ako inga ia como so sia ahora sia wali e complain le au complain ele ai angi so so mai e o so van mai lo marki o ben o man mak fo fa pasta le kire o lo ben ka o kire o lo ben ai ia mga yo es o le ma fa inga wingu le punga mai. If I call un event, I have to speak. Ale speak event ele mo la launga. Ale speak event ele kumu le ka komisionga. Le kire o la event. Me fai au at sa.
Ka ngor ki orven. Ia e kalia me ki nga. Le unfairness. O le kumuso se sia oi ale o ke ngianga oi. Ai le kalia inga me ki nga ke le nga. Ke le nga. Ke le nga ti mai ke le nga ke le mfinga nga ngan wenga. Ia ngo ka ngale mo waru ko emo mai foi fa ko rupo. Ia kai me ke e hei me unfairness. E hei me ele ki nga ele fikau. A oe ole aunga, ko ke lon mo launga e hampo e fai foi longa loko ke o sai, o ke ingu le e papakiso au fa fikau a hantea, o ke le sau e fa masingo pai mala fai, o sau ke aunga ia ke oe lo tua. A mai singa me o ke aunga ai, po le pese po le ai ngoa, wala nga, eslanga o ke aunga, o ke fia pei o ka mai mangu le fale o Jehova. Pei o ka mai mangu po le kupu o ke fia liu mangu. Inga ia vea umakanga kau ki au unga ia ki oe lele no fale. Lau fisini mo oe ngai Sapati. Le kale sia ufala uinga i kako ele tua. O lea ea lau mafuanga. Maka eni mawhaiunga e kalia inga ki ngar ngaruenga. O si fia lau lakalaka nga umar kaimi. O iai ki ngar ngaruenga. E iai upu makala. E iai kala e whai mai ki oe. E au foi ki au i Samoa. La ia foi au inga i Samoa. I'm paying alone na anu foi ma kupu kalami. Fai ngole me me ke lo kai me o ke mal fai au kia. O ke lo ai le se me o ke mai le fkau. Ai ke au i fa pay for loko. O ke le sau so mamalu. Pe ngo sau ke a foi le fa fia lo loko. O ke kalia inga o pume fe mai ke au. A le fesit o faila un arwenga firfiria o ele tua. Al siringa mo ngi Sapati. O whaila ngā ruenga, whapei fule atu ai, i kau ki ngonga ia wau. Wo umar ngā ruenga, kele sau kau ai kai whaur ki Apolo. O kele i sau so manguia, o kele i sau nga ia whapea ai, e ke alu e kuri lau sau. O sau ke aunga ia ke ai. Amen. Whai whamau lalo lau loko whapei fule atu ai. O le ase meo ke au ngā. Wai whai muli au ke lopo mo whai kau. Fai mai le fai bun le ko suma le iwa fai kau. Sira mele kaua. You know, the judgment, leave God to do his job. Because o kaka ngo fole ku ka makau mali ku ka vale o le tua. He earned the right. You're never going to judge somebody on his performance. Let God do his job. O le mea le tua e whai, o le whamasingo ingo i kako. Pamai ia Yesu, e ke mawhai a o le ngofo, vai lau ko. Vai ngale kau. A o le ngofo i lo kuka makau maro kuka ngavale, e le o ia ke au. A o aile ia, o lai lo kama. O lo awinga, o le vaenga Yesu, o le wharakanga. O le vaenga o le tama, o le kuor ngaka le me ngofo ai. O le arso ko mga ko pe ka kua kule o le whavau, e vai ako skanga se lo makua, ngofo mai ai. Fa pe haus ka malo ngofo le ku ka makau le tuai, ai fa mai le tua, fa mari aku le sunga o le fa ko fo lo makua le ku ka makau Yesu. Sauli safi. Yo. Ia ka ko vai ako ngofo mai safi ki le spiko. Ia pe o sui fo le farko safi, fa mai safi. Ala mo ngofo lo farko. Sauli safi. O lo farko le o filfilia ngofo i. Ia kako vai ko ngofo meses kanga ka fa pe ka ele ngofo ai. Ka ku le tuai, o le me ngofo ile ali le. Ave mai, to le ka kanga e ke le lolo ngoloko. Lai fa pe o lai farki o lai fa le nganga. Le na ngofo mai o. Ko le tuai fa ile ngaluenga le judgment. E me sa to amen. Ko e fa masingo le tua. Ai ngai so ke au aunga, ngai so ke ngalue, ngai so ku aku le fa le tuai o le ase me o ke au ngai. Let me do it. Let me do it. Si yo nga umano ola mo ngai fa ku nga ma. Sa u fai se me si mo e. Ya vai lau ko. Ka mai har ku si leo ma kayo, makau. E fa fonga lau ko ka foi ka man va mo mo mau foi ka. Ah, saudalo vai ngale so mai, fai mai a.
E kele ia mea whainga ka whaia le whamasingonga. Te me stato amin. Mai le tu au ke whamasingonga, ai whai kau upu le whamasingo. Ou kou I uli. Ou kou au rewa kua penginga I pua, se kulou ai I uli, I pua. Lau ke sori o la kou vai, o la mene kau kalai. Kau kalai le whamasingonga le tua. Whamai le whikarenga Isu o le o ngofo le kukam, kau le kukam vale. E leo ia kia, ngā o e o saungia. O ai e o saungia. O la kou o e o go through I challenge. O I la kou e lo loko ngā mai au aunga. O I la kou e yeile ngā pa ia o le tua ma sole la kou ma fau. O I la kou ngā mai o e o saungia. E whamasingo o le tua. Failauga luenga le perfect ke mwhai ai. Aua ke whai le whamasingonga. Ko I le tua. Ai a whai fina ngalo le tua ke ngofo le kukamakau. Whawhekai le tua. Pe ngau saru o koka. Whawhekai. Let me so amen. Never do the judgment. Because God will do his judgment. He has the purpose of judge every one of us. Nga ke whasingol ka kalmingo fwoi. Maanga mun muli. Ai fia pule. Au nga. O Yesu nga fia mai. O Yesu ar pule. O Yesu ar kupu ka fefe. O sau Yesu fe mai pekeru mai so mulmuro vai. O falolo mai fe mai pekeru a fai lau mulmuro au ke fia pouco. Mas está to ami. Si o sau e au nga. O ia fia mai o ia au nga, o ia fa manolo mai. E fa fonga na fe mai. A e fia pule au fai karuka ko maunga lunga faita. Ka fefe. Oli kai o makai. Ngo foi makua kala. E kai langa sua. Ke makua ma o au sau kaulelea I Samoa wai. E ili sa vai ngai kaulelea. Se kiu ngai kaulelea I Samoa. Ia ke rero ia se kiu. Ar fai ngal menor kaulelea pa kai sua le kai o ngu. E ke kamo e nesi piku. E na kule fa penye mai au fai nga. Au mai ia. Ia nga. Kamo e ko fa penye. Ia. Ai fa pe akura o vengo le ava. E kongi o le ava le makai. Nanga e sia la ave nga le ka ua. O li kai. A ave foi de sua fa penye ia kununga. Anu aku ave. O li kai o ngu. Ane o kau kana ngile atua ila o nganga. Pa mele fio ngane atua. A fai ke fia fai mahali o. Se kau kua. E me sa to amin. Fe le maua lunga o kapula. O le atua opposite. A fia alu lunga alu lolo. A fia muri. Se hane fai se saka. Amene. Le o nganga. O sili mo orgei Sapati. Se nga e sau ke au nga ile atua. Po le ale me avaku ia ke oe ke le kea. As long as ke au nga ile atua. Ka fefe. A fia fai mali. Nga mai whaonga. O mai le atua. O li kai. E li kai. A o kou. O kou le kale sia le tua. O kou ka mama ki ngā. Maka e ngā sau e serveless o uso. Serveless o uso. Peke mangao ngā sau e soe mai oe. A mai esu ngā sau ke au ngā. Ngā sau ke piko lalo. A e piko nunga nesi. A e fia fai mali ke sau e au ngā faile me sili. Nanga iai makai o ako ngai makai ai le kau kua ia inga. O le makuani ma vale o le makai ngā. E me sato amin. O se makai ai le kau kua ai le ilua kufa se hungu. Ai kau kua. Le kale sia. Kau kua. Nga lue. Ie foi meo foi pese. Nga whaile mako nga luenga I o isa voi. Taro sia wharunga mele usa voi.
Vai no mako ngaru. Pisio mako mas ko ingo e unga. Fai ngei farsa. A fai fanga mako ai ngai lima se lau daso. Fai ngor farsa. Wan mako kalesia e se furu maka fale. Fai farsa. Wa fiu su e maka fale. E fa kuno sko ka ko pa no me ka mai no. Me la maria ai. Le fai ngor fanga vai aso. Le fai ngor fi. Lima se lau daso. Ia lima se lau o mau o lima se lau. Fai dai kalafu ke aru ku kuina mau mo meu ako kalo. Fai mele kana lis kiki. Ora vai fiau. Sole, ora vai fiau fa kau kalo. Oi. Ora me aria fa kau kalo ora vai fiau ora. Se me sa to ami. Ora por sa paki umar sa paki fai mai mako kulai. Tomo kulai o walu avel va san masinga ave ku kuina. Fai anga o. Oi. Eu vou falar sau anu aku fai ngaruenga le tu. Ele fai ngofien ngaruenga le tu. Ai ole au nganga. E me sa to amini. Ole au nganga. E vai lá o ko. O lo le po. Vai sora. A fai mako. Mako fau fale. Tole. E fai fau fale. O mako ofu ngasu. O kofu mai ka ngaka. Ka ku ya mo so ofu. Pa mai sole ka fiu so lo ka ofu. Yo la termina ko persu ngasu. Ai fai mai foi ia ofu yang fa over. Fai mai ai ofu ngan fa over wa kofu ka ka male ofu. Ai vai dar pese las fa folenga. Yo via le tua vai maka. Ar mu ka fa lo fa ia. Bisa to amin. Yang nga umar fa folenga ko ar foi kwa. Mai no onga. Sia e malo mai ngai me loku mai fai kiu pe ia si. Yo vai fa penga mo si. A fai kio ngi se mea, le sao mea ka koro. Ai fiu asu e pe a fai mea lo. E me sa to ami. A fai sa ngako pe loko e kifa ke a ure se me sa. Ai mai o koe, wa wan ngi fa maun. E foi fai ang kala iska saka. That's the unfairness. Ele si ko ingan makalisia, ia kere ka ukua. Ai a fai fa fonga mai, so soangi awe. Sa to ami. Ko ingan makalisia. Tole ala unga mai ni oka pao lau anga ro ko ia e ola lau lau ya u ye lo lau ko foi keke lau yo o ku foi lunga fa ku ro ia lau ko vo o ko e kasi lu ko kasi ala vai ko lau o ko ke uru kapa e lo ko lau ku vai fa lan fele o ko lau e me za to ami e fia fai mali. Ele ma fai ngai fa ma oni pe ave o e ma kai o ngan wenga. Pe a fai ngai fia no fa ya ku e la kiki. Menge ya ke oi. Me fa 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 fe ke fia sa ngo ke fia kama. Fia kama. Ia kama mai ka ku. Ai no so fia chef fia sifi ya kuma o pe o sifi o pa ka mi o ku o ngei o le mo. Ai va ai no background o le mo kwa kifa. Balanga kan fa laka mai sasai malanga van. Te bisa to ambi. Ko kua. Ya so yo like kula story de. Ku so fiku lima. I was about 12 years old. Ta me lo kinga ya kia. Su kasi o kosa. Ke lo sa. Ta wia. Ora usolia, le walu, le aonga, le walu polisi. Ai, sa wia o e wheka ko maka. O loka wha ngoi. Wa huere la kala ko e mala ko kalo e mala ko le ke alu e manga. Ai ko la ko me ki ma ko ginga lao. Nga la ko fai ale o manga, ke o fai mai kala so grandmother len ko sia. Ke no sa. Wa vai ko inga la ko le ko inga no nga kali a sa wa lu kai fai me ai ko inga ma sa ko sala ko inga ko lu ma kai ma ko ai ko kuli la kali sai o le mena ngo fai o ke sa u fai me ai o walu o fa mo ma la ko inga ke inga ma lielo great grandmother ma liu a me ko inga su lo ko sa mai ata sa o ye ngi me ko o fai ma liu ya ma ko na ma liu lo ma ko pa kui
Ma ia, anu mai kalo mau ma, sfuru ongo kausa. E lai se sioka o e lau fala ngona. Anu e fai se sapasui, o waru le mai kalo mau manga usau palas. Ia mai ka ko ngu fai le umu ma fai sapasui. I was really young. Ya inga ua maniu lo makua, fa mai lo grandmother, anu e kausi ko inga makausia. Kai au fangoka. Sau mar faiva. Palas. E que aro ka ere ke sau fa pero o fai ka ka faiva, e que sau ele faia. Ko e valu por suia. Uma valu por suia, fai de saca. E o ma kame ke ka fao, au suia. E o ma kame ke ka fao. Au ngai valu por suia. Fai de saca. E ngoko le la, pa ke moe kwa ka vai. Penga lomi ka ika ngai sau ali. Ioi. But I learned. Ma melo ki nga ata alu e kau kua ko inga e mai ele kua so kof. Awa sia kile alu sia onga. O awala ai vale si sidol mako. Pada awala ngi se o kai minge fa ya se o. Yo. E vai na oi fo kamai, poko kamai. Anu ngi ya ke fai mama. O lo le se o wa amin ka le kali le ko inga fa sa. Kasa ko ese ko inga. Ai, o kele lo pisi ku fiar foi ko si lo kinga. Mamai no mako kurfa ko kuri ire ko kuri ko. To ina fa mon muni fa manga no mai kali. Ma fa ko ese o foi fa ma fa ko ese fa mai lo ko inga ya o kali le rile. Sa o ko kuri mai. Le la ma fa mu via ku ki oi. Yo. Le la ma fa mu via ku lo ko kua. Ke la kiki ka fe koko wala. O le skoi ngor fe au me kis. A fa nga mai ke au ele ku se fe au. Va ku ya ke oi. Pa be fo lo. Pa fe nga le vale fe au, ar fe au me kis me le fa mu ya mai. Pa fe nga le vale fe au. Kau kua. Au nga. Ya vai ra ko, pa mer kana ko ke manguia i le ulanga. Mer ku si o te nomi. E manguia lo la, e manguia lo sa, e manguia au mangu, e manguia me io, fai ia au falawa. Ai fa ku e manguia. Ai fa saka fa manguia. Ai ka mo e luma manguia, e solo muri mai manguia. You know, ai ka vale manguia au ko ka pipiri manguia. Ai fa ku vai kasi e manguia. Ele ole o nganga e mga oile tu. Alan me manguia ile lo. Kero ko kiskai me me alu samo. O wan. Ko e foi a umar forsali 7.4 million ka ul forsang fa. Alu singi, ai lu inga singi. Kangin ma ko ai men ma ko ai. O ile fa ka fo ngar me fa ka. A fai ke le wa ulat ka ko lo akpa. O walu lo, men lo mo. Sorry, oleh aunon mina wat ka ngomo. Anga osesio ka ko ke lo mai le lo makua, anu la mai oki ai. O ia kulo makua, le ai, oleh aunon mina mo mulua. Ya vai la, mai mai feu. Aru sin, aru I fe foi le ai, mon konge, o alu. Yo. Ola o fail for sala, fail for sa, fail for sa, o lo su ko milioma. O kongi no uma. Ola o fail waka, wa wen fasu wa fe muku sila ako mer fe o mer ku pe alu samo. E o fe ka wa, fe mer fe ka ke samo, ka punga ba ka o. E fe ka o, ku sa le pe ki ngale me, ka o pe. E ola fe mai alu fail fa ko anga. Ola fai. Fail for sa fa la si, la o fai. Fai for sa for la kai la wole fai. Ale fa ngona ko maya ko. Au nga. Au nga. Ene ngo Yesu ngana foi no ngola. Oi ka ko kampea ile tua. Ngai fio mai maya au nga. Ngai mai no ngola, ngai sacrifice. Ngai maliu ka le pa le pule le langi mal langi. He has so much love. Compassion. He sacrificed his life.
Whamaina ko e man malama i le alofo le atua. Nobody really understand how much love that God gave it to us. E usu mai pese le alofo pese. Mai maulea, ngā whio mai lele. Mamaliu ka le vārio, nei tu ina mai no naola. Le o nanga le tua mo i tātou. The youth, the whole purpose in the church, because you saved by the grace of God. You come to serve the Lord. Give all your determination, all your perseverance, all your heart, all the things that you achieve in life, just to accomplish the purpose why Jesus came to life, just to give his life. Can you give your life? What is your purpose? Nea lau mafua. Nea sau e te whamasinosis. Or you here to serve. Yusul ka pese. Saunawai ike Tesemane sana oya sainuai le ipu ona na oia ua amoai na oia ua lave ai tatou mohia watinga mamaliu na sana oia sa tautawai ilunga o le laau sa lafoai e le tua whapefoi tangata na oia ua moai na oia ua lave ai tatou mohia watinga mamaliu na oia wana oia ina ua maliu Yesu o mau e sai nisi lalo ifo le tunga mau sa tauro i kolokota lo iele ato la au lo iele toto sanga iele alo fatu noa maltu la fon tenga inga tuai sa sau le tu sa sai toto man le ato la au ai kale va riona tu i foi le toto le tu sifu complete le alofa le aisi alofa le ia fio mai mau tu ina mai lona toto so no ilona i tu tau it's too much sacrifice. Nobody really understand. Ave mai na ua maliu o ia. O tafe mai le toto ma le vai. Te leo le alofa. Te kalesia. O le ale mafuanga na esaua. Na esaua e o sasi mafuanga. But I tell you this. We're here to serve God. Na esau te au tama wa lano no. Me whapei le tuae. O le ase meu te au ngai. Ne tingai ka le vario na oe. I'll give my life.
Le ase meu te aunga. Tia wa una e mole atua. O no Yesu. Amen. Pe a whai e fōfou malanga se whale upolu ona o tūlanga whaale anga nuu. Whaale ainga, whaale malo, whaale i tū malo. E whausia lana launga i uputuu ma tala tuu whasolo. E whai maoso e tusa o le wha moe moe o le a wholau ai ma whai malanga. Pei tai o le au nā le atua o le tangata na te langona, lana au nanga malona vala awina. E whausia i le awhionga le atua lona oso. Mai o le oso, o se oso e whaamalia i nai whilangalo le au whaafafonga ma le au whaalongolongo. E avea fo i le oso o se oso e tūmau. E le mawhai e se tasi o na liu, ona o le upenga launga le atua e ala i le langi o lo tātou whaamoe moi ai, e ala i lana fionga e peo nou tau whaafonga. O le ulua i Sapati leo le masina FAILESONA. Ai ave ia le whilangalo le atua o le upenga launga ua fola. Ua le fola i li tai lo alo a ua fola i tuangalu. O le tailo loto e folau ai, le tangata o le atua a wae lute le tai, a o le itu aso e whaonga ai le la afa. Whapena le whilangalo le atua le ngā luenga o ao le lalolangi. A o sila mi o mta ngā luenga i fia, mai le tasi i tūlangi se ia pā ia le tasi i tūlangi. O le wheau sa fausia e le atua, mo le taimi ma le itu aso. Leo le a tātou folau ai a wa lute le tai. A vele a fionga le atua o se la afa i tala tufa solo. Tātou te folau ai e whatini ai foi muli. A o tātou wanga iatu i toe mai aso FAIU ma le toe masina o le neitau sanga. A vele leo e whai mafofonga o le teitai mtanga luenga i Queenselani. Le mamalu o le mtanga luenga e maise tūlanga tofi le au whai ngā luenga. E moli e tuai le nganga whaaftai tele, i le teu o loa o le ngā luenga au au le ka le sia sofitu sa motu tō tas. E tusa o le whiau moli e le atua, o le whiau o le taimi ma le itu aso, e tā pena ai le ka le sia au au. Au tātou wanga i atu e whaofi lo tātou sa, i le tausanga fauna o le atua na te silfia. Moli leo le nganga whaaftai tele ilana au auna, e tusa o le nei tuaso e ui o le aso Faapitoa, o le Autalavou po le pāwhaina i tutonu o Queenselani. Le ai o leo o tātou fōlau ma tātou wa le anga whaatas, ona o mana onga o ngā luenga au au le atua i le lalolangi. Wa susu mai ailana au auna le whaletua foi, ia manisi o le no foalo. Ia iai whaamanuianga le atua i le nei Sapati. A o tātou mafuta whaatasi ma tātou waleanga e ala i lea fionga le atua. Se lau fits fulu le vi inga o le atua le a tātou lai whaatasi. Whai upu mua mal whau puni muli, o lo tutu i mai e sua le ngā luenga le nganga Paia, a e finangalo le langi e te tala lo finangalo, a lo wha moi moi.
mātou whālongo I lau si fufonga na e whetalai ala I lau fionga. Ua toe whamanatu mai ai ai mātou lo mātou walawina. E tutofi ma walawina ai lau e kāle sia I ta whaefia. Se ia o mai le nei tua lau ngā ruenga. Ua toe whamanatu ai mātou le ala na mātou o mai ai I lau fio. E le ngata o le whaolotanga ua e whātauina I mātou lau toto I kāle vārio. Aolo mātou ola mo lo lātou soifua I a veo se taulanga ola mo lau fio. Mātou te au auna matau tua I a te oelo mātou tamā o le o le whi au ma le ngā ruenga. Whawhetai lea tamā o asa saa mai le langi I le nei Sapati lo la o ai mo I mātou. O mātou a ai mo mātou whinu ai. Whawhetai le whao ngā ino lau auna. Wa tō fia mo lo whina ngalo I le nei aso. TATALO le tamā au tui tui mai le nganga o lau fio. E peo le nei vi inga. O la mātou o lenga nganga Paia I a whapea lava. Ona e te talaina le whafonga ma le mātou whalongo. Ina ia awane iai se tasi le nei Sapati ma le nei Sauniga. E tu ua e TELE I whamanuia ina. Whamanuia I lau auna na e tō fia mo le whiawa le nei Sapati. Whamanuia I lau ngā ruenga au au. Whamanuia le nei tua lau ngā ruenga ma le whamoe moe o le Autalavou. Ia I lunga iai mātou uma lo manuia tamā. Le manuia o Yesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Mafutanga whaiwhai pēr ma lo wanganga Paia. Nei matai au maso uma mātou te olai. Se iao o I le whaavavau e whaavavau lava. Vi ia lava oelo mātou atua e whaavavau. Yesu ke riso wa mātou te talo ma le anganga whaafitai. Amen.